Mose Wolo niji Ejwɛ lo Israel bi ayikunlele. Wolo le Sane. Israel bi ayikunle sanjia Wolo le gba sanjini ba Israel bi ashinlemi ye afi Nyɔŋmai Ejwɛ. Kejebe ni Israel bi le fanyemo keje sana gon lehi. Ahun ke ashi ame asheshikpon ni Enumɔ ewoshi ake ikeba ha amele bukangbe husole na. Israel bi la nyemo ne mi Sane wuluko ni bale no akefe egbe ni akewo Wolo ne le. Sane ne ji kane moni Mose kane Israel bi la ikunle ye sana gon lehi dani ame fanyemo le. Fese afe yinokome sele akane Israel bi la ikunle ko nomlile ame ashemo afshikpon le no ye Yordan fa le bukangbe. Keje Klɛŋklɛŋ mambi akane mo le no ke ashi mambi akane mo niji shi Enyɔ le no le. Israel bi le yahi Kadesh bani ashikpon le no ye ke na ashikpon le wo igbe husun le no. Shimo amenye jengbe ame chonke ashikpon ni awo ame ehe shin le no. Ame yafi baba ye Kadesh bani akpukpa no. Keke ni ame fame hekete Yordan fa le bukangbe shikpon le no. Israel bi akuche le Ekome wane ken Yordan fa shikpon ne no kra. Shi akuche krokome le sa amehe koni amefo Yordan le ke ake na shikpon le no. Israel bi ayikunle Wolo le gba wogbeme Ekome Sane. Gbeme ni keji ameke ha omo pepe keke le gbe ye momo ame. Keke la ame ni je wi no ame te Enumɔ ke Mose ni jigbomo ni Enumɔ denche fa koni enyi ame hien le hien atoa. Wolo le gba wo bo ni Enumɔ ye eshiwo no ha ni ete no ekra ewe bi le chebele amela amegbede ni amegbo eno toe. Igba wo bo ni Mose bo Enumɔ toe ke wulashi ke bo ni esomo ejakuma bi le ha. Wolo le minjra mo ene. Boni Israel bi le sa amehe dani amefa ye Sane gon lehi. No ye Klɛŋklɛŋ Yitso Klɛŋklɛŋ kuku kata Yitso Nɛɛhu kuku niji Enumɔ ke Etɛ. No hu ye minjra mo Etɛ. Klɛŋklɛŋ mambi akane mole. No ye Klɛŋklɛŋ Yitso Klɛŋklɛŋ kuku kata Yitso Ejwɛ kuku niji Enumɔ Ejwɛ ke Nɛɛhu. Mla isrotwe ni awowei. Yitso Enumɔ Klɛŋklɛŋ kuku kata Yitso Kpaanyɔ kuku niji Enumɔ ke Ekpaa. Heko gbijron yeli niji Enyɔ le. Yitso Nɛɛhu Klɛŋklɛŋ kuku kata kuku niji Enumɔ ke Etɛ. No se befa keje Sane gon le hekete Moab le. No Yitso Nyɔŋma Klɛŋklɛŋ kuku kata Yitso Enumɔ ke Ekome kuku niji Enumɔ Etɛ ke Enumɔ. Sanjini ba ye Moab shikpon le no. Yitso Enumɔ ke Enyɔ. Keje Klɛŋklɛŋ kuku kata Yitso Enumɔ Etɛ ke Enyɔ kuku niji Enumɔ Ejwɛ ke Enyɔ. Befa keje Egypt kete Moab le. Yitso Enumɔ Etɛ ke Etɛ Klɛŋklɛŋ kuku kata kuku niji Enumɔ Ejwɛ ke Nɛɛhu. Eke na gbe Yordan fa le fohe akpoi. Yitso Enumɔ Etɛ ke Etɛ kuku niji Enumɔ Enumɔ kata Yitso Enumɔ Etɛ ke Ekpaa kuku niji Nyɔŋma ke Etɛ. Agbene nye ha wo bo Enumɔ wie motoe. Klɛŋklɛŋ Yitso Israel bi ayikunle kanemo Klɛŋklɛŋ no. Israel bi le Egypt shikpon le no shimo se afi niji Enyɔ le mi nyo niji Enyɔ le Klɛŋklɛŋ bi le no le. Yehowa ke Mose wie ye kpebu le mi ye Sane shianga le no ni ke la ke. Nye kane Israel asafo mu le fen yikunle ya mewekui le ke amecheme awe la na. Angla hin fen agbe kejemeni eye afi Nyɔŋmai Enyɔ ke ya niji mo fen mo ni esheta ya. Boke Aaron akane mele ye amesafo ya na. Akucho fen akucho mnenu nkome niji onukpa ya echeme awe afatanyehi. Hi akuchan onukpa ni ahala akefata Mose ke Aaron he koni amechu nile agbe bane. Ruben akucho lefa Eliezer Shedo abile ni Simo akucho lefa Shelumiel Zuri Shadai bile ni Yuda akucho lefa Nahashon Aminadab bile Isaka akucho lefa Netanel
Zoar bile, ni Zabulon akuchole fa, Eliab, Helon bile, ni Ephraim akuchole, niji Yosef shwele fa, Elishama, Amihud bile, ni Menase akucho, niji Yosef non shwe hu fa, Gamaliel, Pedazor bile. Benjamin akuchole fa, Abidan, Gideon bile, ni Dan akuchole fa, Eheaza, Amishadai bile, ni Asha akuchole fa, Pagiel, Okran bile, Gad akuchole fa, Eliasaf, Jewel bile, ni Naftali akuchole fa, Ahira, Enam bile. Bemeneji hena no bi, ni Asan ameji amecheme akuchele amni onukpai, ni ahalame, ni afeame Israel akuchele ahienye loile. Moso ke Aaron ngohini achi amegbe atane amefata amehi. Ni amebua Israel safomu lefe na kekpe yenyo niji enyo le Klɛŋklɛŋ bile no. Ni amengmula mambi le agbeye amewekui ke amecheme awele ana. Himfe ni eye keje afi Nyɔŋmai enyo ke yale angmula amegbe ni akande ameibo. Poni Yehowa fa Mose aka efele. Naka efe ni kekane Israel safole yikunle yesai na shiangale no. Akaje Ruben niji Israel kromo bile bihin le Ahwoi le ano. Ni angmula himfe ne yekeje afi Nyɔŋmai enyo ke ya. Ni asan ameshetaya le agbe Ekome ya amewekui ke amecheme awele ana. Ruben bi ayikunle ni anaji me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Ekpaa ke ohai Enumɔ. Ni Simeon shweile keje numfe nu ni eyafi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Nɛɛhu ke ohai Etɛ. Ni Gad shweile keje meni eyafi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Enumɔ ke ohai Ekpaa ke Nyɔŋmai Enumɔ. Yuda shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Kpawo ke Ejwɛ ke ohai Ekpaa. Ni Isaka shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Ejwɛ ke ohai Ejwɛ. Ni Zabulon shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Kpawo ke ohai Ejwɛ. Ephraim shweile niji Yosef ninle keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke ohai Enumɔ. Ni Menase shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Enyɔ ke ohai Enyɔ. Ni Benjamin shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Enumɔ ke ohai Ejwɛ. Dan shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Ekpaa ke Enyɔ ke ohai Kpawo. Ni Asha shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Ekome ke ohai Enumɔ. Ni Naftali shweile keje meni ye afi Nyɔŋmai enyo ke ya no ke ashi mofe moni eshetaya ayikunle fe me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Etɛ ke ohai Ejwɛ. Bemeneji meni Israel man onukpai Nyɔŋma ke enyole ni damo amecheme awele ana. Ni wa Mose ke Aaron ke kane ameyikunlele. No ewole Israel bi fe ni eye keje afi Nyɔŋmai enyo ke ya ni akane ameya amecheme awe ana ake meni eshetaya le ameyikule fe me akpe ohai Ekpaa ke Etɛ ke ohai Enumɔ ke Nyɔŋmai Enumɔ. Shili vaibile akane ame ashi akuche krokome la no. Eja ke Yehowa ke Mose ake. Keji okane Israel bila ikunlele. Oka kane Levi bila oshino. Mon ake mikpe bu kronkron le ke eheni bile fe. Ke no fe no ni fata hele no kwa mwa ameding. Ame ametrebu le ke eheni bile fe. Ni ame no ame krabule. Nikeji atoshi ye hekole.
Amema mo amewo he amekebole bule he kulakekpe. Keji man le fanye mole, Levi bile afambule, ni keji she beni abashi bule, Levi bile non ashi. Moflo fe moflo ni abenke bule, agbele. Keji asheshito hekole, Israel bi fe ashi amebui ya mesafo kwikwi lana. Mofe mobu ahi isafo shito hemi. Ni asan ye echemeawe aflanga ashishi. Shi Levi bil ashishi amebui le kebole mikpe bu kronkron le. Amebu heboni afe ni mofloko akabenke bule ni no ya chemni mfuba ha Israel bile. Boni Yehowa famo sele na kempepepe Israel bile fe. Yitso Enyɔ. Boni akuche le jeroshi yeshito hele. Yehowa ke Mose ke Aaron ake. Keji asheshito hekule. Israel bile ate mofemo ashi ebu ye isafo shito he. Ye cheme awe aflanga ale shishi. Ama mabu ife ye kpe ebu le ngleno kebole le kulakekpe. Me fe ni yo Yuda aflanga le shishimba ashi amebu ye kpe ebu le bukangbe. Ye amesafo ya na. Ni amesafo achenupaji na Hashon. Aminadab bile. Tani yo eshishile yikule beni akande mele fe me akpe Nyɔŋmai Kpawo ke Ejwɛ ke Ahwoi Ekpaa. Me ni ashito he bacha Yuda bile anoji Isaka bile ni ame asafo achenupaji Netanel Zoar bile ni etale yikule beni akande mele fe me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Ejwɛ ke Ahwoi Ejwele. Kekele Zebulon akuchole echa Isaka bile hu ano. Ke ame safo achenupa Eliab Helon bile. Etale yikule beni akande mele fe me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Kpawo ke Ahwoi Ejwɛ. No hewole Yuda aflanga le shishin asafo le fe yikule ye ame safo ana jime akpe oha ke Nyɔŋmai Kpaanyɔ ke Ekpaa ke Ahwoi Ejwɛ. Ame saka amenye akuche le fe ahie keji afanye mole. Me fe ni yo Ruben aflanga le shishin le bashi amebui ye kpe ebu le wo igbe ya ame safo ana. Ruben bi la safo achenupaji Eliza Shedar bile ni etale yikunle beni akane meleji me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Ekpaa ke Ahwoi Enumɔ. Me ni ashito he bacha Ruben bile anoji Simeon akuchole ke amesafo achenupa Shelumiel Zurishadai bile ni etale yikule beni akane meleji me akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Nɛɛhu ke Ahwoi Etɛ. Kekele Gad akuchole acha Simeon bile hu ano. Gad bile asafo achenupa leji Eliasaf Ruel bile ni etale yikule beni akane meleji me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Enumɔ ke Ahwoi Ekpaa ke Nyɔŋmai Enumɔ. No ewole Ruben aflanga le shishin asafo le fe yikule ya mesafo anaji me akpe oha ke Nyɔŋmai Enumɔ ke Ekome ke Ahwoi Ejwɛ ke Nyɔŋmai Enumɔ. Ameji asafo ni ji Enyɔ ni bafa keji afanye mo. Kekele Levi bile ke kpe ebu le hu bafa kenye Klɛŋklɛŋ asafo wuji Enyɔ le ke na agbe asafo wuji Enyɔ la ten. Boni atona abatoshin le na kaino abatona ke fanye mo. Mo fe mo anye egbehe ye flanga ashishi. Me fe ni yo Ephraim aflanga le shishi le bashi amebu ye kpe ebu le ana egbe ya mesafo ana. Ephraim bile asafo achenupaji Eliashama Amihud bile ni etale yikunle beni akane meleji me akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Ahwoi Enumɔ. Menase bile acha Ephraim akuchole no ke amesafo achenupa Gamaliel Pedazor bile ni etale yikunle beni akane meleji me akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Enyɔ ke Ahwoi Enyɔ. Kekele Benjamin akuchole hu acha Manase akuchole no. Benjamin bile asafo achenupaji Abidan Gideon bile ni etale yikunle beni akane meleji me akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Enumɔ ke Ahwoi Ejwɛ. No ewole Ephraim aflanga le shishin asafo le fe yikule ya mesafo anaji me akpe oha ke Kpaanyɔ ke Oha. Ameji asafo ni ji Etɛ ni bafa keji afanye mo.
Men fe ni Yordan aflanga le shishi le bashi ya mebu ye kpebu le ko igbe ya mesafwe la na. Dan bi la safwa chenukpaji aheza amishada ebile ni etale yikunle beni akane men leji men akpe Nyɔŋmai Ekpaa ke Enyɔ ke ohai Kpawo. Ashabi la chadan akuchole no ke ame asafwa chenukpa pajel okrambile ni etale yikunle beni akane men leji men akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Ekome ke ohai Enumɔ. Kekele naftali akuchole hun acha ashabi la no. Naftali bila asafwa chenukpaji ahira enambile. Etale yikunle beni akane men leji men akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke ete ke ohai Ejwɛ. No ewole dana flanga le shishin asafole fen yikunle ya mesafwe la naji men akpe oha ke Nyɔŋmai Enumɔ ke Kpawo ke ohai Ekpaa. Israel bi asafomun le fen ni akane ya mecheme Ahwoi le ke ame asafwe le anaye ame shitohe la amni na shio me akpe ohai Ekpaa ke ete ke ohai Enumɔ ke Nyɔŋmai Enumɔ. Shi akane Levi bi le ashi Israel bi krokome la no tamoboni Yehowa famose ake efeile. No ewole Israel bi le febo pepe ni Yehowa famose ake afeile. Keji ashte shitohe le ame tuoshi ya ame flanga le ashishi ni keji ame fanye mole ame nyoye ame cheme Ahwoi le ana. Yitso Etɛ Aaron musumbile. Bemli ni Yehowa ke Mose wie ye Sane agon le nole bi ni Aaron ke Mose yo le agba ibane. Aaron bi hin le ji Nadab ekromobile ke Abihu ke Eleazar ke Itama. Aaron for ebihi nemu ni ewu ame osofo koni amechu osofo yeli nichumo. Shi Nadab ke Abihu boy beni amehien la koni heche kete Yehowa hie beni ayo sai na shianga le nole. Ameshi bi Eleazar ke Itama pe somo ake osofo ye ameche Aaron wala bea. Ato Levi bi le ake osofo la waloi. Keke ni Yehowa ke Mose ake ngo Levi akucho le keba ni owo ame yeli ke bualoi. Meni bawa osofo Aaron ye osofo yeli nuchumo le mi. Ame ba somo kechu ni chumo efe ni kokpe bu kronkron lehe. Ni ame ba chuni ame ho osofo Aaron ke mambi le fe hu. Ame ba kwekpe bu kronkron le mi Samuel ni bi le fe ano. Ni ame ba wa mambi fojin le keji ame ba koni ame baja Yehowa kpe bu kronkron le. Ojo Levi bi la no ha Aaron ke bi hin le. Omu ame ye Israel bi la te. Ni ojo ame no kra oha koni ame somo Aaron ke bi hin osofo ile. Ojo osofo yeli le no ha Aaron ke ebi hin le pe. Mo fe mo ni ajese efe ehe osofo le agbele. Ni Yehowa ke Mose ake na mingo Levi bi fe ni o Israel bi aten le mikento kromo bi ni glo musunaye Israel bi aten la anajian. No ewole Levi bi le echomino. Ejake bini migbe Egypt shipon le no kromo bi fe le. Mijo Israel bi akromo bi fe ano mi hamihe. Kejegbomo kromo bi no ke ashishi akolo kromo bi no. Mini iji ame fe miji Yehowa. Levi bi le akanemo. Yehowa ke Mose wie ye Sane shianga le no ni kela ke. Kanemo Levi wele hin fe kejenum fe no ni ye Nyɔŋkome no ke ya mecheme Ahwoi le ke amewekui ana. Mose kande ameboni Yehowa fanlele. Levi fo bi hin ete ni amegba eji Gershon ke Kohat ke Merari. Gershon bi hin le agba ye amewekui anaji Libni ke Shimei. Kohat ye bi hin Ejwɛ. Amegba ye amewekui le anaji Amran ke Izahar ke Hebron ke Uzel. Ni Merari bi hin Enyɔ le agba ye amewekui le anaji Mahali ke Mushi. Mene meji Levi bi le awekui le ya mecheme Ahwoi le ana. Gershon shue le ji Libni bi le ke Shimei bi le. Beni akane amehin fe ne ye ke Nyɔŋkome ke yale. Aname akpe Kpawo ke ohai Enumɔ. Gershon bi awekui nele akekpe bu kronkron lese niji anaigbe ha ame ake ameshinlehe koni ame mamo amebu ile ejen.
Ameweku ile fe amni weku nupa leji Eleasaf Lael bile. Ameden atu ni bi ne anokwa moke kuramo awo. Bebu konkron le, kebu le ite no ha no le, ke ishina na mama le, ke poni bole bebu konkron le ke afolishan la telefen pula le hi mama le. Ke mama ele ahitan pe le, ke pole agbole na mama le hu. No fe no ni ko ni bi ne ahile, amenu chumoni. Ko hat shwe leji, Amram bile, ke Ezaha bile, ke Hebron bile, ke Uzel bile. Mene meji Kohat bile. Beni akane amehin fen ye ke jenyonko meke yale, aname akpe Kpaanyɔ ke ohai Ekpaa. Kohat bi aweku inele, akekpe bu kronkron le ngmawu anke ya wo igbe. Le ha me ake ameshinhle he, koni amemamo amebu ile yejen. Ameweku ile fe amni onupa leji Elizafan Uzel bile. Nibi ni atu awo amedenji kpamu adekale ke opunlon le ke kanecho le ke afoleshan la ata ile ke nibi fe ni osofo ile ke somo ye he kronkron le ke muho le nle. No fe no ni ko nibi ni ahile amenu chumoni. Liva bile anupa fefe eji Eleazar Usofo Aaron bile. Nile Ekome ni chuo he kronkron le nuchumo la ano. Merari shwe leji Mahali bile ke Mushi bile. Mene meji Merari bile. Beni akane amehin fe ni ye ke jenyonko meke yale. Aname akpe Ekpaa ke ohai Enyɔ. Merari bi ne aweku ile fe aweku nupa leji Zuriel Abihail bile. Aha Merari bi ne Bebu kronkron le kono ke ya ko igbe ake ameshingle he koni amemamo amebu ile ejen. Nibi ni atu amewa amede ni amekwenoji bebu kronkron le he nibi niji mplangi le ke mimble moni le ke aklanshingi le ke nibi ni aklanshingi le mamono le ke amehe nibi krokume le fe. No fe no ni ko nibi ne ahile amenuchumoni. Ameno akekpolehe akranshingi le ke nibi ni akranshingi le mamono ke ameheshingle chele ke tankpe le ha koni amekweno. Shi meni ba mamo amebu ye kpebu kronkron le hie ye bukangbe ni amekejen afi ameshingle he ji Mose ke Aaron ke ebihin le. He kronkron le minsomo ke kusumi feni saake atwa ha Israel mambile. Ame saake amechu. Mofe moni ajese, ni ekehe awo amenuchumo le minle, agbele. Levi bi hinfe ne yekeje nyonko meke ya, ni Mose ke Aaron kane, ye amewekwi ana ye Yehowa famo na ale ayikun le show, me akpe Nyɔŋmai Enyɔ ke Enyɔ. Levi bi le ye kromo bi hin anajian. Keke ni Yehowa ke Mose ake, Ma Israel bihin akromo bihin fe kejamoni ye nyonkome nokeya agbe koni o kan ya me ikule ni oche Levi bi le ohami Yehowa koni oke ame ato Israel bi kromo bihin le fe anajian naka no ongo Levi bi ashin akolo ohami koni oketo Israel bi fe ashin akolo akromo bihin fe anajian Mose kane Israel bi akromo bihin fe tamaboni Yehowa fanlele. Kromo bihin ni eyekeje nyonko meke ya agbe ni angma ile ayikule fe me akpe Nyɔŋmai Enyɔ ke Enyɔ ke ohai Enyɔ ke Nyɔŋmai Kpawo ke ete. Yehowa ke Mose ake jomo Levi bi la no hami ye Israel bi akromo bihin fe anajian. Ni ojo Levi bi ashin akolo ya no hami ye Israel bi fe ashin akolo ya kromo bi anajian. Levi bi le mini ijame miji Yehowa. Israel bi akromo bihin oha Enyɔ ke Nyɔŋmai Kpawo ke eteni eden Levi bi le ayikun lele nole. Akpon ame. Hemo he kronkron le ningme ete na Ejwɛ Etɛ shekeli Enumɔ ye mokomeyi. Shekel komefi ogara Nyɔŋmai Enyɔ. Ni shikani akaba akpo meni eden no nele okaha Aaron ke ebihin le. No ewole Mose he shikani awo akekpo meni eden Levi bi la nole ye Israel bi la akromo bi la den.
Ejwɛ Etɛ shekeli Ekome ke Ahwoi ke Nyɔŋmai Ekpaa ke Enumɔ. Ni Mose ke meni akpon le shikale ha Aaron ke bihin le boni Yehowa fa ake efeile. Yitso Ejwɛ Kohat bi Levi bi le agbefa nuchumoe. Yehowa ke Mose ake kanema Kohat bi ni yo Levi bi la ten la ikule ya mewekui ka mecheme awe la na keje moni ya afi Nyɔŋmai eteno ahun ke ashi moni ya afi Nyɔŋmai Enumɔ no. Angma mofe moni yo higbe ake echuni ye kpebu lemni legbe koni amechu kpebu le henin. Kohat bi la nuchumo ni ameba achu ye kpebu le hele ko ni bi kronkron fefe le ahi. Keji man le ba fanye mole Aaron ke bihin la ya kpebu le mi ni ameaje muho ni chiokpamu adeka le hin le koni ameke muho ne aha kpamu adeka le hi. No sele ameka abotia wolo aha muho ni ake ha kpamu adeka le hele no. Ni eno sele ameke mama blue kron ale adeka le no. Ene mefe asele ameke che blo bi ni ake wo kpamu adeka le aklo amefojin la amni. Ameke mama blue aha okplon ni ake Yehowa abolo le ma no le no. Koni ameke plete le ke chensi ni ake chofa ke ma wo mi le ke okpolu ile ke kuji ni ake afolisha da wo mi le amamono. Befe bele abolo ama okplon le no. Kekele ale mama tru fo le mi ake ha okplon le ke enoni bi le fe ano. No sele aka abotia wolo ale mama tru fo le no. Ni no hu sele ameke che blo bi ni ake wo okplon le aholo amefojin la amni. Ameko mama blue ni ameke ha kanechole ke he kanele ke lagbe ni le ke chensi tetre bi le ke ni bi ni ake muni ake sun kanele wo mi le fe ahe. No sele amefini bi ne fe amewa abotia wolo mi koni ameke wocho adeka ni ake triole mi. Shika afolisha la tele amele mama blue le mi ameke hano. Koni ameka abotia wolo aha mama blue le huno. Ni no sele ake che blo bi ni ake wo la tele ahlo amefojin la mi. Amefi chensi fe ni ake somo ye kpebu le mi le amewo mama blue mi. Ni no sele amefi ni le eko amewo abotia he wolo mi. Ene sele amekema noni ake triole no. Amelo la mrufe ya folisha la tele no. Ni ameke mama afaso aha la tele no. Ni ameke ni bi fe ni ake somo ya folisha la tele hele Ahwoi la tele no. Ni bi neji la je chensi le ke faka ile ke sofi ile ke chensi ile ke ni bi kroko me fe. Aka abotia he wolo aha ni bi ne fe ano. Ni no sele ake che blo bi ni ake wo afolisha la tele ahlo amefojin la mi. Keji Aaron ke bihin le eha kpebu le ke bule mi ni bi le hunfe ahe amegbena ni man le ba fanye mole no mlinda ni Kohat bi le abahole ni bi le shimon ameka ameni ni akata ni bi le kohe koni ameka gboe ene meji kpebu le he ni bi ni Kohat bi le ba trele ni bi ni atu awo osofo Eliezer Aaron bi le den koni ekwenoji muni akesun kanile ke muni akefo momule ke dani eni afolile ke kpebu konkron le dienche ke mi ni bi fe ke he konkron le hu ke he ni bi fe le Yehowa ke Mose ke Aaron ake nyaka ha Kohat bi akucholem ni wekule ashishimi mbule ye Levi bi la ten ke chongbo moni ame agbo keji ame mbenke ni bi konkron ife fe le no Shimon noni nyefe nye ha me koni ameyi ana waraji ake Aaron ke bihin le abote kpebu le mi koni ame chon Kohat bi la te mo fe mo enuchumo ke jachu hu eja ake keji Kohat bi le bote kpebu le mi ni amehime gbani bi kronkron le anole no le ameba agboi Gershon bi Levi bi le agbefa nuchumo Yehowa ke Mose ake kana mo Gershon bi le hu ayikunle ya mecheme leke ameweku ila na kejemone ye afi Nyɔŋmai eteno ahun ke ashimone ye afi Nyɔŋmai Enumɔ no
Angma mo fe moni yo higbe aka echuni ye kpebu le mi legbe koni amechu kpebu le hini. Jachu ni gashon bi la treji. Kpebu konkron le mama ile. Ke mama ni ha bu le nole. Ke aboti ahe wolo ni ha bu le iten le. Ke kpebu konkron le shina le na mama le. Ameno ametre kpole ni boli kpebu konkron le ke afoleshan la telefen pula le mama ile. Ke kpole agbole na mama le. Ke mama ene ahetan kpele. Ke kpole he ni bi kroku me le fe. No fe no ni ko ni bi na ahile amenuchumoni. Jachu ni geshon bi le batre ke nuchumo efe ni amebachule. Amebafe ye Aaron ke bi hin la afamona. Ni nyenye ke jachu ife ni amebatre le bawo ameden. Ene emeji nuchumo ni geshon bi le. Aweku ile bachu ye kpebu le he. Ni moni bakwe amenoji usofo Aaron bi itama. Merari bi Levi bi le agbefan nuchumo e. Yeho aka Mose ake. Kane mo Merari bi le hu ayikunle ya ameweku ike amecheme awela na. Kejemoni ye afi Nyɔŋmai eteno ahun ke ashimoni ye afi Nyɔŋmai Enumɔ no. Angma mo fe moni yo higbe aka echuni ye kpebu le mi legbe koni amechu kpebu le hini. Ni jachu ni amebatre ka amenuchu mo fe ni amebachu ye kpebu kronkron legbe fanji. Kpebu kronkron le mplangi le ke mimble moni le ke akranshingi le ke nibi ni akranshingi le mamono le ke kpole he akranshingi le ke amehe nibi ni amemamono le ke shingleche le ke tankpe le ke amehe nibi krokome le fe hu. Ni nyasho amofe mo ejachu ni batre legbe. Ene meji nuchumo ni Merari bi le aweku ile bachu ye kpebu kronkron le he. Ni moni bakwe amenoji usofo Aaron bi itama. Levi bi la yikunle kanemo. Mose ke Aaron ke maunukpa le kane Kohat bi hile ye ame weku ile ke amecheme awela na. Ke jamoni ye afi Nyɔŋmai ete no ahun ke ashimoni ye afi Nyɔŋmai Enumɔ no. Angma mo fe moni yo higba ke echuni ye kpebu le mi legbe koni amechu kpebu le hini. Me ni anale ayikunleji me akpe Enyɔ ke oha Kpawo ke Nyɔŋmai Enumɔ. Beni Mose ke Aaron kane Kohat bi hin le ye Yehowa wie mona koni amesomo ye kpebu le hele. Gershon bi hin ni akande ya mewekui ka amecheme awe le ana. Ke jemoni ye afi Nyɔŋmai eteno ahun ke ashimoni ye afi Nyɔŋmai Enumɔ no. Niji moni yo higbe ake echuni ye kpebu le mi koni amechu kpebu le heni le. Ame yikunleji me akpe Enyɔ ke oha Ekpaa ke Nyɔŋmai ete. Gershon bi hin ni Mose ke Aaron kane ye Yehowa wie mona koni amesomo ye kpebu le befan le ayikule ne. Merari bi hin le ateme ni akane ye amewekui ke amecheme awe le ana. Ke jemoni eye afi Nyɔŋmai eteno ahun ke ashimoni eye afi Nyɔŋmai Enumɔ no. Niji moni yo higbe ake echuni ye kpebu le mi koni amechu kpebu le heni le. Ameyikuleji me akpe ete ke oha Enyɔ. Merari bi hin ni Mose ke Aaron kane ye wie moni Yehowa ke cho Mose no le na le ne. No hewole Levi bi hin fe ni Mose ke Aaron ke Israel onukpa le kane ya mewekui ka mecheme awe le ana. Ke jemoni ye afi Nyɔŋmai eteno ahun ke ashimoni ye afi Nyɔŋmai Enumɔ no. Niji mo fe moni yo higbe ake echuni ye kpebu le mi lo kpebu le he lo jatutre lo le. Ameyikuleji me akpe Kpaanyɔ ke oha Enumɔ ke Nyɔŋmai Kpaanyɔ. Mose nini no achon akane Levi bi ne ye Yehowa wie mona. Ni Yehowa wie mono no Adamo. Ni aha mo fe mo enuchumo ke ejachu. Yitso Enumɔ. Meni aheche. Yehowa ke Mose ake. Fa Israel bi la ke ameje mo fe mo ni mi yekpiti. Alo ehe mi honu. Alo etagbonyo he ekabule ehe ye shitohele min ke ashitohele se. Nunke yo fe nyeji ameke ya koni amekabule shitohele
heni mihionyetin yele. Israel bi le fe no ni Yehowa ke Mose le ni ameji egbeme ne fe ya metin kete shito helese. Boni afe atotomo najian. Yehowa ke Mose ake ke mo Israel bi lake keji nunko lo yoko bo Yehowa tue ni efe na anywesha ni ekekwa Yehowa ni nakamo le yifole no le ejaje esha ni efele ni eto moni efele esha le najian. Asan ekeni ni eketo omole najian le minja Enumɔ ni Ekome afatahi ihamole. Shi keji mono ni aton le egbo ni ana ewekunyoko ni benkele koni akenajianto ni le ahamolele no le najianto ni le achon Yehowa no ni akeha osofole. Esro odweni ni tonlo le baha koni akesha afole akedan efon ni efele. Asan ni bi fe ni Israel bi le ke abaha ake amekeba ke Yehowa le osofo ele anoni. Osofo fe osofo le ni ake abaha lele enoni. Keji nunke enga ejese. Yehowa ke Mose ake ke mo Israel bi le ake keji nunko nga jese. Ni eha nunkrokro kelebo ni eton ewule no shi eshu ewule Sane no ejaka odase fonyo behe ni asan amole chebele yole ena ebulehe lo keji awunga yeli teshiye nunkome ni eye ngahe awunga le yole ebulehe jio ebule ko ehejio no leke engale aba osofo le mo no la hi akoko mamuki lokome hu keba ekemu akahwe mamule no ni eke krobo hu akafono ejake eji awunga yeli heni ni afole ni akemintao anukwale le ale osofo leke yola aba ni ehe badama Yehowa afole sha la tele hie osofo leke nu kronkron le ko awosun plumi ni ekpiti shiponsun ye pe bu kronkron le mi ewonu le mi agbene osofo la fene yo le yitwe ye ite be ani edamo Yehowa afole sha la tele hie le ni eke mamu ni jini ni afole ni akejio moshile aha yo le ni ehie osofo le ahie nu ni jo ni gblalo mo ke bale koni ekamo kitan ehwe yo le no ni eke la ke keji nu nkrokoko ke bo eboko ni ojeko use owoko ohemujinle no le ohe ajelo mo ni nuni jo ne gbla ke bale mi shi keji ojo wulese ni nu nkrokro ke bo ebo ni owo ohemujinle osofola alomo yo la agbene ni eke la ke no le Yehowa aha ocho musumo ni acho egbe akelomo alo akekan kitan ye imambi ate Yehowa aha oyo he abe ni omusu afun keji neke nune ni glalo mo ke baale boto mi le eho omusu afun no yo he abe yo la hello osofo le no ake amen amen osofo le angma lo mo ene ye nokuno lo sele efoni male ewonu ni juole mi ni ha yo le anu nu ni juo ni glalo mo ke baale koni keji nu le bote yo le mi le epin le wa dani yo le ba nunu le osofo le ahe mamu ni jini ye ni afole le ni akejio moshile ye yo le den ni ewu afole le no keba ye Yehowa hie ni no sele ikema afole shan la tele no osofo le akpiti ni ye ni afole le edekoko obokome akeno ni Ekeme ye he odase koni eshan ya afole shan la tele no ni no sele eha yo la nunu le keji yo le eje wule se ikewe he mujinle keji enu nuni juole ni ebote mi le no le ba ha epin wa de nche ni emusuba fun ni eyo he ba be ni le yo le e ba cho musumo ye mambi ate shikeji yo le eje kwe ewule sele no le ehe ba je lo mo le mi ni ba wo hwe ene ji mla ni konu awunga yeli hele keji yo je ewuse ni ewe he muji alo nu ye ngahe awunga ake eje sele nu leke yo le aba koni yo le abadamo Yehowa afole shan la tele hie koni osofo le achu yo le he ni ye neke mla
nena pepepe. No le ye nsonko kra. Shi yo le keji eton le no le eyison le atre le dienche non. Yitso Ekpaa. Nazare nyofe mohimlai. Yewa ke Mose ake. Ke mo Israel bi lake. Nu fe nu lo yo fe yo. Ni ejegbe ewoshin ake efehe Nazare nyo. Ni no he wole Ejwɛ he no cry ha Yehowa le. Eka no we lo daniwa. Eka no vinegar ni ake we mbi lo daniwa fe. No fe no na ake we yibi fe le eka ni we yibi monjo. No ni akale egbinjo eka ye. Be abo fe ni Ejwɛ Nazare nyo le eka ye noko ni ake we ncho he noko fe. Eyibi le mni wi tetepo. Lo totopo eka ye ko. Ke ashi eye ebeni ewoshin aka Ejwɛ no ha Yehowa etanle. Eka kweyi ni yishe kakla na aka se ite. Shi wole fion le be abo fe ni Ejwɛ no cry ha Yehowa le. Mo kronkron jile ni egme yi kusu. Bi abo fe ni Ejwɛ no ha Yehowa le. Eka ya gbonyoko mase. Ka eche lo enye minu lo enye mi yo tete gbole ika ya gbonyole masa ene ke bulehe ye he no ni Ejwɛ ha Yehowa le hewo eja ake be abo fe ni Nazare nyo jilele mo kronkron jile ha Yehowa kaji mo ko twashin egbo turu ka ye masa ni no hewo le ebule eite ntwe ni Ejwɛ no le ehye yile ye gbinijigbe Kpawo le no ni ekechuwe gbinijigbe Kpaanyɔ le no le ehie kose okpo Enyɔ lo okpo bibi Enyɔ ekeba ha osofo le yekpe ebu shi na aleshi osofo le ango okpo ele Ekome ko ni ekesha ishahi afole ni Ekome le hu ashansha afole ko ni ekpata ha le eja aka gbonyole ewe himuji na kan gbile mola akun se Ejwɛ Etɛ ntwele no ekonwe ha Yehowa esa Ejwɛ no ha Yehowa ekon eja ka beni ewoshi chuchu lehu eketo gwantembi nu ni eyi afi aba ekeba sha foyeli he afole eja ka ebulehe ni Ejwɛ ni eke ha beni eye momole efe yaka keji Nazare nyo eye beni ewoshi aka Ejwɛ no ha Yehowa egbe na ale no ni afe ne akala aba kpebu le shi na ale shi ehie dento ete ni pakobe amehe ni akesha afole aka ha Yehowa neke eke gwantembi nu ni eyi afi ni pakobe he ashasha afole ni eke gwantem Ekome ni eyi afi ni pakobe he asha eshahi afole ni eke to dwe ni Ekome ni pakobe he asha shida afole ehie ni bi Nɛɛhu efata ko lo ilahi abolo ni akemama akpiti ni awo mi mfosha kenten Ekome ke akpono ni akemamu muemu efefe ni awo mi mfosha ke ma akpiti abolo kekere ni akpahin efo eke able ke da afole le hu ashino osofo le ango ni bi le fe ke ba Yehowa afole shan la tele hin ko ni ekesha eshahi afole le ke shan afole le ha Nazare nyole eketo ojweni le afata ma akpiti abolo kekenten lehi koni ekesha shida afole ha Yehowa osofo le ke shida afole lehi ni eni ke da afole le hu afata he Nazare nyole ashe ite ntwe ni eto kejebeni Ejwɛ no ha Yehowa yekpe ebu le shi na le shi le koni elo eitwele ewola ni yo tenjola afole le shishin le mi keji lo le bele osofo le akọ ojweni le ni Ekome ni ekefata kenten le mi ma akpiti abolo le akọ abokome ka akpiti akpon le hu Ekome he koni ekewo Nazare nyole dembe ni eshe ite ntwe le se ene sele osofo le ahia afole le ni efon ka akeba Yehowa hin aka afole kronkron ni neji no kronkron ni ake ha osofo le ke fata to le chichi na le ke eshuole he agbene Nazare nyole ba anye nuwe keje ene se
Mla ke kusini yo afole ni Isake Nazarenyo. Moni ewoshi kejo eheno ha Yehowane. Shikeji mole ewoshi feteni afonshin aha Nazarenyo le. No le eyeshi wo le no. Eha boni ewoshi le pepepe. Osafo ya denjo mo. Yehowa ke Mose ake. Ke mo Aaron ke bihin lake. Keji ameminjo Israel bile. Ameke ake. Yehowa jobu n'etobo. Yehowa chehi hon n'edrobo. Yehowa nabo mobo n'ihe ha bụ hejole. Keji amechemigbe neke amekejo Israel bile. Miba jo man bile. Yitso Kpawo. Afole ni mam onukpa le asha. Bini Mose gbe Yehowa pe ebu kronkron le shina le na le. Efo pe ebu kronkron le ke ehini bi le fen mu ikechuwa mehe. Ni asan efo afole shan la tele ke ehini bi le humu na kaino ikefe fen kronkron. Mambi la hie nye loe niji Israel bi la acheme awele ano onukpae niji akuche le acheme. Me no huni kwe mambi le kanimo le nole. Hie amede nike ni keba amekeba ha Yehowa. Nibi neji shili Ekpaa ni awa me nibi obobon kechina Enyuma Enyo. Shili le onukpa Enyo anu Ekome. Ni china le mokome no Ekome. Ameke nibi ne bakpe ebu kronkron le hie. Keke ni Yehowa ke Mose ake. Hemo nibi ni ameke bale koni akechukpe ebu le hini. Ojira ohali vaibi le ya mete mofemo ni chumona. No hewale, Mose ke shili ke nibi le ke china le hali vaibi le. Ha Gershon bi le shili Enyɔ ke china hu Ejwɛ. Ne ha Merari bi le shili Ejwɛ ke china hu Kpaanyɔ. Ke nibi le wo osofo Aaron bi Itamanden. Eja ke leji moni kwa kui ne ano ya meni chumole mi. Shiko hat bi le shili jo china jo. Mose ha ameko. Eja ke nibi kronkron ni ameko onole. Konno atre oye. Man onukpa le hie ni ke ni nkeba. Bini afole shan la tele mule. Beni man onukpa le ke ameni ke ni le bale. Ame shan fole ya fole shan la tele hie. Yehowa ke Mose ake. Onukpa le aba mokome ameke ameni ke le abaha. Mofe mo yegbini ato ha lele no koni akejo afole shan la tele no kegbele na. Klɛŋklɛŋ gbile no le monike enike ni le bahaji na Hashon ni eji Aminadabi ni leji Yuda kucho le mlimbi anukpale. Enike ni le fe Ejwɛ Etɛ plete kome ni chi moji shekeli ohake Nyɔŋmai ete. Ke Ejwɛ Etɛ okpoluhu kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo. Yehe kronkron le ni mete na. Plete le ko okpolu le fe eyimo bobon ke ngmamamu ni awo minfoko ni akesha ni eni afole. Ni ke ni le kome huji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyo bon ke chufa ke ngba. Chino blanyo kome ke ojweni kome ke to gwanten binu kome ne yafi ni ake ame ba sha afole. Ke to papo kome ni akele ba sha he afole. Ke kolo Nɛɛhu ni ake ba sha shida afole. China Enyɔ ke to ojweni Enumɔ ke to papo Enumɔ ke to gwantengi Enumɔ ni ekofe ko yafi. Na Hashon Aminadabi le nike ni lene. Biniji Enyɔ le nole. Nathanael niji Zuarbi ni leji Isaka kucho le mimbi anukpa leke enike ni le baha. Nibi ni eke balene. Ejwɛ Etɛ plete kome ni chi moji shekeli ohake Nyɔŋmai ete. Ke Ejwɛ Etɛ okpoluhu kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo. Yehe kronkron le ni mete na. Plete le ka okpolu le fe eyimo bombo ke ngmamamu ni awo minfo ni akeba asha ni eni afole. Ni ke ni le kome huji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyo bon ke chufa ke ngba. Chino blanyo kome ke to ojweni kome
keto gwanten bi nunkome ni eyiafi ni ake ameba shan afole keto papo kome ni akeleba shan ishahi afole kekolo Nɛɛhu ni akeba shan shida afole china Enyɔ ke ojeni Enumɔ keto papo Enumɔ keto gwanten bihi Enumɔ ni ekofen ko eyiafi Nathaniel zuwa bile nike ni lene Gbiniji etele nole Eliab niji Helon bi ni lenon jizebunu akuchole mrimbi anupale ke nike ni lebaha nibi ni ekebalene Juete plete kome ni echi moji kilo kome kefa ke juete okpoluhu kome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete yehe kronkron le ni tena plete le ko okpolu le fe eyimo obombo ke mamu ni awomrinfo ni akeba shani ni afole nike ni le Ekome hunji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke chufa ke ngba ke chino blanyo kome ke ojeni kome ke to gwanten binu kome ni eyiafi ni ake ameba shan afole ke to papo kome ni akeleba shan ishahi afole ke kolo Nɛɛhu ni akeba shan shida afole china Enyɔ ke ojeni Enumɔ ke to papo Enumɔ ke to gwanten Enumɔ ni ekofen ko eyiafi Eliab niji Helon bile nike ni lene Gbiniji Ejwɛ lenole Eliza ni eji shadow Ahwoi ni lenon ji Ruben akuchole mlimbi anupale ke enike ni lebaha nibi ne ke balene juete plete kome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete ke juete okpolu hukome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le ni tena plete le ke okpolu le fe eyimo bonbon ke mamu ni awomrinfo ni akeba shan ni afole nike ni le Ekome hunji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke chufa ke ngba ke china oblanyo kome ke ojeni kome ke to gwanten binu kome ni eyiafi ni ake ameba shan ishahi afole ke to papo kome ni akeba shan ishahi afole ke kolo Nɛɛhu ni akeba shan shida afole china Enyɔ ke ojeni Enumɔ ke to papo Enumɔ ke to gwanten Enumɔ ni ekofen ko eyiafi Elijah niji shedo abile nike ni lene Gbiniji Enumɔ lenole Shelumiel ni eji Zerushadai bi ni lenon ji Simeon akuchole mrimbi anupale ke enike ni lebaha nibi ni ekebalene juete plete kome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete ke juete okpolu kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le ni tena plete le ke okpolu le fe eyimo bonbon ke mamu ni awomrinfo ni akeba shan ni afole nike ni le Ekome hunji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke chufa ke ngba chino blanyo kome ke ojeni kome ke to kwanten binu kome ni eyiafi ni ake ameba shan afole ke to papo kome ni akeba shan ishahi afole ke kolo Nɛɛhu ni akeba shan shida afole china Enyɔ ke ojeni Enumɔ ke to papo Enumɔ ke to gwanten Enumɔ ni ekofen ko eyiafi Shelumiel niji Zurishadai shwe le nike ni lene Gbiniji Ekpaa lenole Eliasaf ni eji Dewel shwe ni lenon ji Gad akuchole mrimbi anupale ke enike ni lebaha nibi ni ekebalene juete plete kome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete ke juete okpolu kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le ni tena plete le to okpolu le fe eyimo obonbon ke mamu ni awomrinfo ni akeba shan ni afole nike ni le Ekome hunji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke chufa ke ngba ke chino blanyo kome ke to ojeni kome ke to gwanten binu kome ni eyiafi ni ake ameba shan afole ke to papo kome ni akeba shan ishahi afole ke kolo Nɛɛhu ni akeba shan shida afole china Enyɔ ke to ojeni Enumɔ
keto kpakpo Enumɔ keto gwantangi Enumɔ ni ekofen ko eyi afi Eliasaf niji Dewel bile nike ni lene gbi niji Kpawo leno le Elishama ni eji Amihud bi ni leji Ephraim akuchole mimbi anupale ke enike ni lebaha nibi ni ekeba lene Ejwɛ Etɛ plete Ekome ni chi moji shekel oha ke Nyɔŋmai Etɛ ke Ejwɛ Etɛ okpoluhu Kome ni chi moji shekel Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le ni ngme tena plete le ko okpolu le fen eyimo bobon ke ma mamuni awo minfo ni akeba asha ni eni afole ni ke ni le kromehu ji shika okpolu pempe o ni chi moji shekel Nyɔŋma ni eyi obon ke tufa ke ngma ke chi no blanyo Kome ke Ejwɛ ni Kome keto gwanten binu Kome ne yi afi ni akeba asha shan afole keto kpakpo Kome ni akeleba asha esha hi afole ke ko lo Nɛɛhu ni akeba asha shida afole china Enyɔ ko Ejwɛ ni Enumɔ keto kpakpo Enumɔ keto gwantengi Enumɔ ni ekofen ko eyi afi Elishama niji Amihud bile nike ni lene Gbiniji Kpaanyɔ leno le Gamaliel ni eji Pedazol bi ni leno ji Menase akuchole mbi anupale ke nike lebaha nibi ni ekeba lene Ejwɛ Etɛ plete Ekome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai Etɛ ke Ejwɛ Etɛ okpoluhu Kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le nseni tena plete le ke okpolu le fen eyimo bonbon ke ma mamu ni awo minfo ni akeba asha ni eni afole ni ke ni le Ekome huji shika okpolu pempe o ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke tufa ke ngba ke china oblanyo Kome ke Ejwɛ ni Kome keto gwanten binu Kome ne yi afi ni akeba asha shan afole keto kpakpo Kome ni akeba asha esha hi afole ke ko lo Nɛɛhu ni akeba asha shida afole china Enyɔ ke Ejwɛ ni Enumɔ keto kpakpo Enumɔ keto gwanten bi Enumɔ ni ekofen ko eyi afi Gamaliel niji Pedazol bile nike ni lene Gbiniji Nɛɛhu leno le Abidan ni eji Gideon bi ni leno ji Benjamin akuchole mbi anupale ke nike lebaha nibi ni ekeba lene Ejwɛ Etɛ plete Ekome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai Etɛ ke Ejwɛ Etɛ okpoluhu Kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le ni ngme tena plete le ke okpolu le fen eyimo bonbon ke ma mamuni awo minfo ni akeba asha ni eni afole ni ke ni le Ekome huji shika okpolu pempe o Kome ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke tufa ke ngba ke chi no blanyo Kome ke Ejwɛ ni Kome keto gwanten binu Kome ne yi afi ni akeba asha shan afole keto kpakpo Kome ni akeleba asha esha hi afole ke ko lo Nɛɛhu ni akeba asha shida afole china Enyɔ ke Ejwɛ ni Enumɔ keto kpakpo Enumɔ keto gwantengi Enumɔ ni ekofen ko eyi afi Abidan niji Gideon bile nike ni lene Gbiniji Nyɔŋma leno le Ahieza ni eji Amishadai bi ni leno nji Dan akuchole mbi anupale ke nike lebaha nibi ni ekeba lene Ejwɛ Etɛ plete Ekome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai Etɛ ke Ejwɛ Etɛ okpoluhu Kome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo yehe kronkron le ni ngme tena plete le ke okpolu le fen eyimo bonbon ke ma mamuni awo minfo ni akeba asha ni eni afole ni ke ni le Ekome huji shika okpolu pempe o Kome ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi ke tufa ke ngba ke chi no blanyo Kome ke Ejwɛ ni Kome keto gwanten binu Kome ne yi afi ni akeba asha sha afole keto kpakpo Kome ni akeleba asha esha hi afole ke ko lo Nɛɛhu ni akeba asha shida afole china Enyɔ ke Ejwɛ ni Enumɔ keto kpakpo Enumɔ keto gwanten bihin Enumɔ ni ekofen ko eyi afi Ahieza niji Amishadai le nike ni lene Gbiniji Nyɔŋma ke Ekome leno le Pagel ni eji Okram bi
ni le nonji asha kucho le mimbi anukpale ke enike le baha ni bi ni eke balene Ejwɛ Etɛ plete Ekome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete ke Ejwɛ Etɛ okpolu Ekome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo ye he kronkron le ni metena plete le ko okpolu le fen eyi mo bobo ke ngma mamuni awomlinfo ni akeba shani eni afole ni ke ni le Ekome huji shika okpolu pempe Ekome ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke chufa ke ngba ke chino bla Ekome ke Ejwɛ ni Ekome ke to gwantem bi nu Ekome ne yafi ni ake ameba shasha afole ke to papo Ekome ni akeba sha eshahi afole ke kolo Nɛɛhu ni akeba shashida afole china Enyɔ ke Ejwɛ ni Enumɔ ke to papo Enumɔ ke to gwantem bi hi Enumɔ ni ekofen ko yafi pagel niji okran bi le ni ke ni lene bi niji Nyɔŋma ke Enyɔ le no le ahira neji enan bile ni leji naftali akucho le mimbi anukpale ke ni ke le baha ni bi ni eke balene Ejwɛ Etɛ plete Ekome ni chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete ke Ejwɛ Etɛ okpolu hu Ekome ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo ye he kronkron le ni metena plete le ka okpolu le fen eyi mo bobo ke ngma mamuni awomlinfo ni akeba asha ni eni afole ni ke ni le Ekome huji shika okpolu pempe Ekome ni chi moji shekeli Nyɔŋma ni eyi obon ke chufa ke ngba ke chino bla Ekome ke Ejwɛ ni Ekome ke to gwantem bi nu Ekome ne yafi ni akeba shasha afole ke to papo Ekome ni akeba sha eshahi afole ke kolo Nɛɛhu ni akeba shashida afole china Enyɔ ke Ejwɛ ni Enumɔ ke to papo Enumɔ ke to gwantem bi hi Enumɔ ni ekofen ko yafi ahira enam bile ni ke ni le ji ene ni bi fe ni Israel ku chacheme le ke baha koni akesha afole kegle afole shan la tele na gbino ni afole shan la tele mu ke jo no le ne Ejwɛ Etɛ plete Nyɔŋma ke Enyɔ ke Ejwɛ Etɛ okpolu ihu Nyɔŋma ke Enyɔ ke shika chensi ihu Nyɔŋma ke Enyɔ Ejwɛ Etɛ plete le aten ekofen ko chi moji shekeli oha ke Nyɔŋmai ete ke okpolu fen okpolu ni chi moji shekeli Nyɔŋmai Kpawo Ejwɛ Etɛ ni bi ne fen chi moji shekeli akpe Enyɔ ke oha Ejwɛ ye he kronkron le ni metena shika okpolu Nyɔŋma ke Enyɔ ke amemni chufa ke ma obonbon le aten ekofen ko chi moji shekeli Nyɔŋma shika ngmi mi okpolu le fen fio shekeli oha ke Nyɔŋmai Enyɔ china ni akebaha koni akeshasha afole le ayiboji Nyɔŋma ke Enyɔ abaha Ejwɛ ni hu Nyɔŋma ke Enyɔ ke to gwantem bi hi ne yafi Nyɔŋma ke Enyɔ ke ameheni eni afole hu abaha to papo Nyɔŋma ke Enyɔ hu ni akeba sha eshahi afole kolo ife ni akebaha koni akeshashida afole le ayiboji china Nyɔŋmai Enyɔ ke Ejwɛ ke Ejwɛ ni Nyɔŋmai Ekpaa ke to papo Nyɔŋmai Ekpaa ke gwantem bi hi ne ye afi Nyɔŋmai Ekpaa ni bi ne akebaha koni akesha afole kegle afole shan la tele na beni afola tele mu ke chu hesele beni Mose bote kpebu lemni koni eke Yehowa ayawiele enu Yehowa gbe ni ekele Mose le minwie kenje kpamu adekale na ano le no gbe ye kerubi Enyɔ le aten Yitso Kpaanyɔ akekane che le mamushi Yehowa ke Mose ake ke mo Aaron ake keji ekekane le mi mamo kane che Kpawo la ano le eke ama mamushi boni ameba akpeke akane chole hi egbe Aaron fe boni Yehowa fa Mose le ni ekekane le mamushi boni ameba akpeke akane chole hi egbe boni kane chole yo ji ake achua le shikason ni keje eshitamono le no kemo ehifofo ele ahun ke agbena emu boni nokwamono le ni Yehowa kechon Mose le yo le na kan pepepe afe kane chole Yehowa ke Mose ake hala mo Levi bi le ye Israel bi la ten koni ochuwa mehe
ni boni ofe ni ochu amehene. Okenuni akechuo mohele ashwa ameno. Ameshe amehitwe fe kekakla ni amefo amatade aheko ni amehiache. Enesele oha amengochina oblanyo ni akenie ni afole ni jingma amamuni awomlimu afatahi. Ni bodi enchehu ongochina oblanyo krokro ni okesha eshahi afole. Oha Israel bi asafomu lefe ababogwa ni oha Levi bi le adamakpebu le hie. Israel bi asafoleke amenijian shwe Levi bi le aichi aitem. Bemli ni oha Levi bi le ebadamo yehu abu le hie le. Nusele Aaron ajo Levi bi le ano ahami yehuwa. Aka afole krede ni je Israel bi le aden koni amesomomi. Levi bi le ka amenijin ashwe china hin la aitem. Ni oke Ekome asha eshahi afole. Ni oke Ekome hu asha sha afole oke ha yehuwa. Koni oke kpata oha Levi bi le. Jomo Levi bi le ano hami koni amewa Aaron ke bihin le kesomo. Koni oje Levi bi le ye Israel bi krokrume la ten oto afan akemino. Ochu amehe koni nusele ameba kpebu le mi ameba somo ye jen. Eja ke mingu amekra ye Israel bi la ten mi hamihe. Mika me eto no fe no ni glo musuna. Niji Israel bi akromo bi la najian. Eja ke gbino ni michu akromo bi fe ni ye iji shikpon le nole. Mijo Israel bi la ten kromo bi fe kromo bi. Keshi akolo kromo bi fe kromo bi huno mi hamihe. Ni mi fe le mino. Levi bi le miketo Israel bi la kromo bi fe anajan. Ni mike Levi bi le mi ha Aaron ke bi hin le kra. Ake Israel bi la den ni keni koni amesomo ekpebu le mi. Ye Israel bi la anajan. Boni afe ni amekpata efon ni baba mambi ano keji amebenke he kronkron le. No he wole Mose ke Aaron ke Israel bi asafomun le fe joli Levi bi la no ameha. Bo pepe pani Yehowa fa Mose ake efe Levi bi le agbefan le. Na kan Israel bi le fe Levi bi le. Levi bi le chunkusun ke fo amehe shai. Amefofo ametade ahe. Ni Aaron jo ameno ha ke keni nkrede ha Yehowa. Asan echu amehe hu. No sele Levi bi le te bule mi. Ni ame asomo ye Aaron ke bi hin la shishi. Boni Yehowa fa Mose aka efe Levi bi la agbefan le. Na kan efe ame. Yehowa ke Mose ake. Levi bi la hegbeji anoto ne. Mene ye keje afi Nyɔŋmai Enyɔ ke Enumɔ ke yale. Amechuni ye kpebu le mi. Ni meni eye afi Nyɔŋmai Enumɔ le. Afonu chumole ni amejo amehi. Bene sele ame anya amewa amenyemi menle kesomo ye kpebu le mi. Shimon ni chumoko aka ka ameno. Gbeji ano ni oto oha Levi bi le ye amegbena ni chumole agbefan ne. Yitso Nɛɛhu. Heho gbijron yeli ni je Enyɔ le. Yehowa ke Mose wie ye Sane shia ngale no ye Israel bi le Egypt shikpon le no shimo se afini je Enyɔ le Klɛŋklɛŋ le no ni ke la ke. Hani Israel bi le aye heho gbijron le ye ebeni ato le mi. Ne ke Nyɔ ne no gbi Nyɔŋma ke Ejwɛ le no beke na ashin le. Nye ya gbijron le ye ebeni ato le mi. Nye ya le ye he akpoe ke gbeji anoto le fe ana pepepe. No ewole Mose ke Israel bi le koni ameye he obijon le. Ni ameye he ho le ye Klɛŋklɛŋ le no. Bi Nyɔŋma ke Ejwɛ le gbeke na ashi. Ye Sane shia ngale no. Boni Yehowa fa Mose le. Na kan pepepe Israel bi le fe. Shi hi Ekome atagbonyo he ni amebule amehe. Ino ewole amenye he ho gbijron le ameye ye na kan gbi le no. Ene he wole hi ne ba Mose ke Aaron o ye he ho gbi le no no. Emba ke Mose ake wole we abule wo he ke gbonyoko he ni we atale. Meni he wo ni achon wo gba ake wo ke wo ni ke ni akaba ha Yehowa ye ebeni atole mi tamo Israel bi kokomele. Mose ke amake nyeme ke ashi Yehowa ake mi no ni afe yenye he wo. Ni Yehowa ke Mose ake ke mo Israel bi la ke jinyete moko
lo nyeshwe le eko yatagbonyo he ni ekebule he alo edon ete manseshon he ko tetele ibanye ye he ho le eha ye ho ake neke gbemele ame ye he ho le Enyɔ ni nyese le no biniji Nyɔŋma ke Ejwɛ le gbeke na ashi ameke ma akpiti ke shwe ni jo aye ameka shwe ko ni je chere no ni asan ameka jakolo ni agbe akaye le wi le ko ame ye he ho le ye he akpo ele fen ana shimoni heche ni asan edonko shikele ekwa he ho gbijron le yelile na kan mo le ehi akpata ye mambi la te eja ka eke ye ho anike ni le ba ha ye beni atolemi na kan gbomo le yison atre le die nche ni kaji moponko batogbo enyete ni esumo aka ye ho aheho gbijron le eye shi ye he ho le he akpo eke gbejano to le ana akpo komi aka shi aha mo fen mo gbojio mo ni afole shipon le no jio atatu ni pe okelale gbino ni ashipe bu kronkron la machine le atatu le bahano gbekele ke akwele atatu le chuotamo la ekpe bu kronkron le no ke ashio le bi ni na ke yoda atatu le habu le no ni gbekele echuotamo la befe beni atatu le awe he no kejebu le no le Israel le fanyemo ni heni atatu le ayawa yele je Israel le tuoshiye Israel le fanyemo ye Yehowa famona ni ametoshi hu ye Yehowa famono na bi abofe ni atatu le machine pe bu kronkron le no le Israel le hionshito helemi keji atatu le che ake ame ye pe bu kronkron le no le Israel le bo Yehowa toy ni amefa kokoko be komele atatu le yogbi fio kokeke ye pe bu kronkron le no shi bofe boni ebale ehale Israel le to shi ye Yehowa famona ni amefanye mo hu ye Yehowa famo na keje atatu le hishin keje gbeke ke ashije cheremo ni ewe he no le bi le no le Israel le fanye mo le no ni eyegbi mu kemo enoje cheremo hu be fe beni atatu le wo he no le Israel le fa ni kagbi Enyɔ atatu le ye pe bu kronkron le no jo Nyɔŋkome jo be kakadan jo gbi aboni eyo bu le no le Israel le fa shikaji ewe he no pe kekela amefa ameto shi Yehowa famona ni amefa Yehowa no famona ame Yehowa gbe no tamoboni echomo se no efa ame ake amefele Yitso Nyɔŋma Ejwɛ Etɛ tetremanta ile Yehowa ke Mose ake oke Ejwɛ Etɛ ni atua afe tetremanta Enyɔ koni akecha asafo le kekpe ni asan oke ha amefa ke shinshito hele keji akpa tetremanta Enyɔ le fen shikome ni gbemo le seche na akpale mambi asafo mu le fen na abakpeshi ye ongo ye kpebu le shina le na shikeji tetremanta kome keke akpale no le Israel la cheme awele amni onupa le son keke ababu amehe na ye ongo keji akpa tetremanta le akebo oshe ni egbemo le se echele asafo ni obukan la afa ke akpa kebo oshe noni jishi Enyɔ le asafo ni jure wo igbela noni amefa bele keji atawa ke manle afa ke shishito hele akpa tetremanta le kebo oshe shikeji ache manle koni amena akpishin le akpa tetremanta le ni egbemo le se ache shi akaka bo oshe Aaron bihi ni ji osofo ile jimeni akpa tetremanta le gbejiano to ke akpo ni aka tetremanta ne akpamohe ahanye ke nyeshwe fene keji nyekenye henyeloko nigba anye na miwu yenye shipon nole nyekpa tetremanta le kebo oshe ni mi Yehowa nyenyumole ni ba ye mabu anye ni ba hrenye yiwala ye nyehenyelo la den asan nyekpa tetremanta le ye gbini nyemi ya hu ano
ke gbijuju ni atole ke nyonhe shishije gbile huno bemli ni nyesha afole ke shida afole le yemihiele ni maye mabuanye miji Yehowa nyenyumole Israel bi le fa nyemo Israel bi le Egypt shikpon le no shimose afini ji Enyɔ le nyoni ji Enyɔ le no gbini ji Nyɔŋmai Enyɔ le no le atatu le wehe no ye Yehowa kpebu kronkron le no keke ni Israel bi asafo le fa nyemo ni ameyin keje Sane shianga le ngo atatu le yawa ye para nga le no eneji Israel bi le akrenkren fa ni amefa nyemo ye famo ni Yehowa chomo se no efa amele na Yuda bi akuchola aflanga le chuchufa asafo nye asafo se ni amehin jeneroji na Hashon Aminadab bile moniji Isaka akuchole asafo ela hienye loji Netanel Zoar bile ni moniji Zebulon akuchole asafo ela hienye loji Eliab Helon bile keke ni afa Yehowa kpebu kronkron le ni Gershon bile Kemerari bile ni ametro kpebu kronkron le hun fanyemo amesele Ruben akuchola aflanga le fa asafo nye asafo se ni moniji amehienye loji Elizur Sheda bile moniji Simeon akuchola asafo le ahienye loji Shelumiel Zurishadai bile ni moniji Gad akuchola asafo le ahienye loji Eliasaf Dewel bile keke ni Levi bile aten Kohat bile ni trio he kronkron le mini bile fa ashio Yehowa kpebu kronkron la maashi dani asafo le ashio he ni ayato shinye ehele amesele Efrem akuchola aflanga lefa asafo nye asafo se ni moniji amehienye loji Eliashama Amihud bile moniji Manase akuchole asafo ele ahienye loji Gamaliel Pedazo bile ni moniji Benjamin akuchole asafo ele ahienye loji Abidan Gideon bile keke ni Dan akuchola aflanga le ni nyo Israel bi asafo ele fen asele fa asafo nye asafo se ni moniji amehienye loji Ahiezer Amishadai bile moniji Asha akuchole asafo ele ahienye loji Pagiel Okran bile ni moniji Naphtali akuchole asafo ele ahienye loji Ahira Enam bile neke ejiboni Israel bile to na afa asan ni amenyo ye asafo ele ana kaji ameshishito heko beni Israel asafo ele ba afanye mole Mose ke enganyemi no Hobab niji eshanu Yetro Midian yole binu lake wami faka ya heni Yehowa wo shinyehe aka ekeba ha wole fatamo wahe ni wote Yehowa ewo shin aka eba ha Israel aye ejro no ewole wo hu wo fe ebo ejro shi Hobab here Mose no ni ekelake ehimmi ya shimo mate mi de nche mi jakushi kpono ke mi mambi ango keke ni Mose ke Hobab ake o faine ka shiwo gbi aboni bo ole he ni sa ake wototo oshinye ye shia ngale nole nyemo wo hie kaji oke wo nyele ejro fe ni Yehowa afe wole no wo hu wo ke afe bo Israel bi le fanyemo no ewole Israel bi le fanyemo keje Sinai niji Yehowa gon lehe ni amenye gbi eten ni Yehowa kpamu adekale nyi amehie gbi eten le koni echo ameshitohe befe beni ame afanyemo ameshi ameshitohe kole Yehowa atatule ha amenoshane kaji eshebeni kpamu adekale ba afanyemo le Mose ko ake wo he no Yehowa koni ohenyelo ele agbe asha koni meni tioshin wo ole ajofoye ohie nikaji kpamu adekale mintoshinle Mose ko ake kun se Yehowa keba Israel bi akpe abole ango Yitso Nyɔŋma ke Ekome heni achaje ntabera le Yehowa to egbe huhu ni mambi le wietamo gbeme Ekome ni minano beni Yehowa nule emli nwola ne hala here ya mishito helemi ne Ekpata ni bi ahie ya shito hela afagbe keke ni mambi le bula meche Mose ni Mose kpa Yehowa fai ni lale gbo no wole awuje ngbe ake tabera eja ake
Yehowa la Sane ye ameten. Mose hala onukpa Nyɔŋmai Kpawo. Mansebi Ekome ni futu Israel bile. Amesumo na ni nkra ajilo. Inuewole lo boy amechineba. Ni asan Israel bile hu boy. Amemlingbigli mo eko ni amekeake. Na egbepo wo na lo ye woye. Lo ni jira wa enye po wo na woye Egypt. Wakayo kukumba ke watre ke shwe ke sabolai. Shina wo mene ni woto biti. Ni wona noko kra woye ake janeke mana na epe. Mana na tamodumo wi bibi ke esu wo fo oko. Mambile ya klo ni amebayo ye yue no. Alo ameshio ye fufu ichomi. Ni ameho ye kukwe mi amekefio ni eni. Engomo tamakpiti ni awo mi fo ngomo. Nyombemli ni bonyo shitohele nole. Na kambemli mana lehu bashuoshi. Mose nuni mambile mi mfofo ya meweku ile fen amli. Mofe modamu ebushi nana. Yehowa amli mfuna akpa. Ni sanele ngo Mose huna akra. Nuewale Mose ke Yehowa ke. Meba ni oke mi ochulo yoke jomo ne. Ni ona mimli mfu. Meba ni oke neke mambi ne fen yisron etre mi ne. Ani mi boma mu ne. Alo mi fuame. Hewoni oke mi ake mi hiame ye mi pokwan. Tamoboni bi hie lo hio bi abifao. Kaya shikpon le ni owu amechemele shi ye hele nole. Negbe mana lo ye maha neke mamu ne fen. Eja ake amemimfu amemimwo mi ake mi ha me lo ameyi. Mikometo minye mamu ne fen makura. Nichumo ne dafemi. Keji neke ejibo ni oke mi bayile. Nole na ami mobo. Koni ogbe mi mo nyonglo. Koni mika na mihe na ano ni. Keke ni Yehowa ke Mose ake. Halamo Israel man onukpa la teme Nyɔŋmai Kpawo. Niji heno na agbeme. Ni oke ame abami ngo ye kwebu lehi. Ni oha ame damo mase. Mbakule keshi mikebo abaye yeje. Ni mango mumoni mike habule eko maha ame hu. Koni ame wabo ketre manle jachule boni afe ni okomo katre. Ni oke mambi lake. Nyefi anyehe kronkron nye toawo. Shi nye bana lo nye ye. Yehowa enunye ya afo ni nyefo ake. Na mo aha wolo ni woye. Eja ake bemli ni woyo Egypt le. Ehimo eha wole. Nuewole agbene Yehowa ba aha nye lo ni nye ye. Nije Ekome. Lo gbe Enyɔ. Lo gbe Enumɔ. Lo gbe Nyɔŋma. Lo gbe Nyɔŋma Enyɔ keke nye ba ye lo ne. Shimon Nyɔnkome munson ke ashibe ino ni lo le ba je fun ewonye le ba je nye chine. Eja ake nyegbe Yehowa ni kenye yo le higuo. Ni nye fonye chonle. Ni nye ke ake wa Egypt mo nkunle ehi. Shi Mose no ne ke Yehowa ake. Mambi ni mike yo le ai falesho akpe yo ha Ekpaa. Ni oke oba ha melo ame ye Nyɔnkome son. Ani to ikachine agbe aha me. Ni esha ame na alo nshon lo fen abaya ya he abahame ni esha ame na. Keke ni Yehowa ke Mose ake. Ani Yehowa behe wale ye no fen no lo. Mi wie mole abam ninjio, ebam ninjio, oba anangmene. Nwe wale Mose te ni ake manle no ni Yehowa ke lele. Ebo amanle me onukpa la te hin Nyɔŋmai Kpawo le ana. Ni ha me damoshin ke bolikpe ebu le hikekpe. Ni Yehowa kple keshin atatumi. Ni eke Mose bayue. Ni ngomu mole ni eke ha Mose leko eke ha onukpa Nyɔŋmai Kpawo le hu. Amrono ni mumole yi amenole. Ame gbagbai. Shikeje no sele. Ame gbadon. Man onukpa ni Mose halala ate hin Enyɔ kome. Mokome gbe eji Eldad. Ni mokome hu gbe eji Medad. Na afatama onukpa la heke akpe ebu lehi. Kele mumole yi amehu ameno. Ni amegbaye shito helemi. Ni oblanyo kojofwe ne ba chita echon Mose ake. Eldad ke Medad mi ngbaye shito helemi. Ena hanon bi Yoshua. Niji Mose son lokeje blahian le. Heno ne ke ake. Minuncho chi amegbe. Shi Mose ke Yoshua ake. Mi oyo awungo ha ne. Minani kule Yehowa. Mamule fe chomogbaloe.
ni Yehowa fose Enumɔ le ehwe ameno keke ni Mose ke ma onukpa le kun amese kete shito helemi Yehowa ha tra kokoi Yehowa ko yo kotwa ni lo tra kokoi babao keje ni shole na keba ni ekame ba hwe shito helemi ke ehiwo fe ke bolikula boni amekeshipon jekemo afe ni netalo Enyɔ ni na kan gbimu le fe ke Enyɔ le mrin ke mo eno je chere mo fe le mambi le mo tra kokoi le moni na kra le ena lo ni chi mo fe kilo akpe amegbelo le mle ameke bolishito hele hekula ayeko lo na atako ni Yehowa mlinfu Israel bele ni ha hela ko babote amete ni kpata amehi na akpa Sane ne ha awoje ngbe ake Kibroth Atava ishishiji chinebalo agbonyobui eja ake jenji he ni afumeni ni mba mechinele ya keke ni Israel bi le fa Kibroth Atava kete Hazeroth ni ametoshi ejen Yitso Nyɔŋma ke Enyɔ agbla Miriam toe Miriam ke Aaron ria meshi Mose ye kushi yoko ni Mose angole hiwo ni ameke ake ani Mose komeke ke Yehowa ke yuo ani wo ho ke wa yue ko pen Yehowa no Miriam ke Aaron rie mone ne ke no Mose nele anokwa eji ehehumi feshipon le no gbeme fe keke ni tru kale Yehowa ke Mose ke Aaron ke Miriam ake nye yeten le fe nye japo ni nye ba pe bule na me yeten le fe amete keke ni Yehowa kple keshin atatukutu le mi ni badamo pe bule shina le shi ni eche Aaron ke Miriam ame enyola amechi amebenke ni Yehowa ke amake nye bo amitue keji gbaloko yenyeten le mi choni na no mi ha eliomi ni wala momi mi chomi kele yuo shi mi chulo Mose no benakai le den mi tu mi ma Israel fe kra momi wo no ewole lele mi kele yuo hie ke hie fan shi je ya bebo ami ni enami Yehowa misu e banye shegbe ye ni nyewie nyeshi mi chulo Mose le Yehowa mi mfu Aaron ke Miriam ni eyin ete shibeni atatukutu le jobu le nole na Miriam ni hela gbonyo ehwe hefe futa oke kpiti Aaron ya kwa Miriam le hewolo no hela gbonyo ehwe hefe oke kpiti keke ni Aaron ke Mose ake minu ncho o fine ka ha agbla woto ye kwashia ni nke esha ni wo fe na hewo ka ha obi yo chotamo gbomo ni bemni ni enyefo le bebele egbo ni ehelofa ekpotomomo ni wole Mose bo eche Yehowa ni eke ake na Nyɔŋmɔ o fine cha obi yo Yehowa here Mose no ni eke lake keji Miriam che fen la jonhwe Miriam hiele ani ahwe ko Miriam hiashi ke ashi gbi Kpawo ahwe Miriam ke ashito hele se gbi Kpawo no se dani aha eba shito hele mi ahwe Miriam ye shito hele mi ke ashi gbi Kpawo ni no he wole Israel bi lenye afanye mo ke ashi ango Miriam ke bashito hele mi eko keke ni man le faye Hazeroth kete ni ame atoshi Paran Yitso Nyɔŋma ke Etɛ me asrake na shipon le nigi Yehowa ke Mose wie ne kela ke chuhi kuma me asrake na shipon le nigi shipon ni mike ba ha Israel bile akucho fe akucho mnile chumbo kome ni eji onukpa ya meten Mose Yehowa wie mole no ni echo Israel bile atehi onukpa ake sralo ekeje Paran ngale no ni meni echunle agbe ba ne Ruben akucho le moleji Shemua Zakob bile ni Seme akucho le ni moleji Shafat Hori bile ni Yuda akucho le ni moleji Caleb Yefune bile Isaka akucho le ni moleji Igal Yosef bile ni Ephraim akucho le ni moleji Hoshea Nun bile ni Benjamin akucho le ni moleji Palti Rafu bile Zebulun akucho le ni moleji Gadiel Sodi bile ni Manase Yosef bile akucho le ni moleji Gadi Susi bile
Dan akutolem ni moleji Amiel Gemali bile. Asha akutolem ni moleji Sito Mikael bile. Ni Naftali akutolem ni moleji Nahebi Vovsi bile. Ni Gad akutolem ni moleji Gewel Maki bile. Hineji meni Mose chu koni ame asra shikpon le nigin keke ni Mose chake non bi oshia legbe ni ewole Joshua. Mose chu bofo ene koni ame asra ke na shikpon le nigin ne ke amake nyechu ako igbe ne ke ya ke na shikpon le wo igbe ni kejejen le nyeko agonjin le ni nye asra shikpon le nigi bone yo ke gbeme ni yo no aka amehewa alo amehewa aka ameifa alo ameifa nyeko aboni shikpon ni ameyo no le yo ha ake ehi alo ehi ake majini atwa gbogbo awo amehe alo akro ameyo nyeko aboni ameshikpon le die nche yo ake ebani alo ebani njugba ake cheye no alo chebe no ni nyebo amode ni nyechira shikpon le no che ayibi le kokeba nakembele eshe krenkren wen bi achulebe bofo ele yin amete ni ame asrake na shikpon le nigi kejezin ngale no yewo igbe ahun ke ashi Rehob heni achon ke ya hamatle ko igbe bofo ene chon wo igbe le ke ashe Hebron heni Ahiman bile ke Sheshai bile ke Tamai bile yole gbeme nele gbeme gojogojo ni meni acho ame ake Anak bile Ahwoi ato Hebron man le afi Kpawo dani ato Zoan man ni yo Egypt le keke ni bofo ele bashe Eshkol jole mi amefo wencho ni Ekome ke eno yibi shao yeje ni gbeme Enyɔ wo yibi shao le chon ni ametre keba amechira akutu ile ko ke agbami ile hu eko keba we yibi shao ni Israel bi abofo ele foye jole mi le hewo ni acho je ake Eshkol jole ni Nyɔŋma Ejwɛ sele sralo ele kun amese ke je shikpon le sramo le ameba Mose ke Aaron ke Israel bi asafo mun le fengo ye Kadesh ye paranga le no ameba gba ameboni ame anani bi ame ha ni ame ke shikpon le no che ayibi le chon ameba Mose amane ameke wote shikpon ni ochuwo no le no ni anokwale jake shikpon le wofo ni ba ni hu ni enoche ayibi po ne Shimon meni o shikpon le no le amehe wa ni ame majinle atwatwa gbogbo awo amehe akewaje ame ni majinle dra na akpa hu asan wona Anak bi oblangi le hu yejen Amalek bi le ye shikpon le wo igbe ni Hit bi le ke Yebush bi le ke Amor bi le ye gonjin la no ni Kenan bi le ka inshole na ye Jordan fa le hu na shi Caleb chabofo ila na ma ye Mose hie n'eke ake ni ha wo ya ake koni wo ya nwa shikpon le eja ke wo ba nya amenuku ni wo ya hu shi hile ni ke Caleb te ame asra shikpon le ke ake wonye ngbeme la hie wodamo eja ake amehe wafewo hile chon shikpon le ni ame asra le Sane le hie ame bushin ame ha Israel bi le ni ame ke ame ake na shikpon le ni wo akpa no wo sra le shikpon ne egbo ni eba ni no bi anaye ni gbeme ni wona ye no le hin kaka lo eson ni wona Anak bi Ahwoi gbeme oblangi gojogojo la ten Ekome hu yeje kaji woke wo heto amehele wota mo agan ina kan pepepe amehu amenawo Yitso Nyɔŋma ka Ejwɛ mambi le wie hu na kan bile Israel asafo mun le blo ni man le fo na kan nyon le minfe ni ame wie hu ameshi Mose ke Aaron ni ame ke ake wo gbe mo ye Egypt shikpon le no lo ye shianga le no pokun le behi me ba Yehowa Ekpaa wo ke ba shikpon ne no koni wo ba nyonyo ye klante na koni ango wo ngame ke wo bi fabi anone ani ehi mo ake wo pale ke ya Egypt ko no ewole ame keke ame he ake nya ha wo awotemoko nupa ko na enyi wo hi ni wo kun wo se ke ya Egypt
Keke ni Mose ke Aaron ke amehia bumoshi Israel bi asafoni ebabogwa le fen hie. Keke ni Joshua non bile ke Caleb yefune bile niji hi ni achuni ame asra shikpon le amekwele ate me Enyɔ le bla ametade ni ameke Israel asafomu le fen ake. Shikpon le ni wa akpano wosra wo kwele. Shikpon papa jogba ndie ncheni. Keji Yehowa ye wo hetwile no le eke wa ashejen ni engon na kan shikpon nihi ni ba ni le hawo. Shimon Yehowa hi atwa keke ni nyeka chia ni asan nyeka shia shikpon le no bi le gbeye eja ke amehyen wa wa asa ekpe lotete. Ameklo eji amenomomo shiwole Yehowa ke woye no ewole nyeka shia gbeye. Asafo le fe to ameya ke ameba chu amete pe keke ni Yehowa nunyan la le pue ye kpebu le no ye Israel bi le fe ahie. Mose sole ye mambi la hewo. Yehowa ke Mose ake mebe yino no mane akwa me ke ashi. Meni shodon dani ame ahemi no ameye ye ni bi fe ni mi fe mi keto ame okadile ase. Mi ba hagbele hela ababote ameten koni mi kekpata amehie. Shima ha oshwe achon mankpete nkple ni hewa femane. Shimo se ke Yehowa ake keje bale na kanle Egypt bi le ba anuhe eja ka meten oje mane keje ye onineshi wale na ni ame agba ne ken shikpon ne no bi le gbemene Enumɔ akebo Yehowa okewoye ni anabo fanke keji atatule bashi idamo wono ni bonyo wo hie ye atatukutumi no ewole keji okpata mane bubu hiele maji ni enu ogbele hele ake nyeni Yehowa onye oke o mambile aya sheshikpon le ni owoshi yehe ake oke ba amele no le hewo ni o ga plane ameyeshi anga le no le no hewole Yehowa o faine hawo na Yehowa lele ni o hashini owule abamni tamo oke otole ake mi Yehowa mimi mfumra ni mimobola le hufa ni miketomo ke efonfe mofa shikele mi ha tolo anwehi aye ni mi wo bi anyomo ye cheme atomo ahewo ke ashio yino niji ete ke yino niji Ejwɛ tete no no ewole oke mane tomo afa meye osuomo pete nklele na tamoboni okefa neke mane keje Egypt ahun ke bashi bianene Yehowa tohe ha Mose ake mikafa me boni obile Shimon anukwale Sane Ekome eji ake gbiya boni mi hie kane ni asan mi Yehowa minunyam le eyi shikpon le no obonle me fe ni na minunyam la kankan le ke ni bi fe ni mi fe ye Egypt ke shianga le no ni no fe asele ameka mi shi Nyɔŋma son ni amebo mi wie moto ele amete mokome ne ken shen shikpon le ni mi wo eheshi mito ake mi ke ba ha amecheme le no me fe ni kwami le ate mokome ne ken shen shikpon le no shi aka ni sro mumo ni mi chulo Caleb hie ni asan eye mi anokwa ke ulashi hewole lele mi kele ba ya aya shikpon ni ete asrale no ni jen achon ehwe ano Amalek bi le keke na bi le ye jo shikpon jin le ano amro ne no hewole wole nye do anyeyi koni nye achon nshotru le hegbele no ke aji angale no Yehowa gblaman le toe Yehowa ke Mose ke Aaron ake ebe yino no ne ke asafo fon ne ba wie huhuhu ameshi mi ke ashi huhuhu le ni Israel bi le yuoshi omile minu fe no ewole ke mo amake mi Yehowa mi ke bi aboni mi hie kane boni nye wie nye wo mitu anle na kan pepepe mi ba fenye ne ke shia nga ne no ne ba agbo eye nyete me fe ni eye keje afi Nyɔŋmai Enyɔ ya ni wie huhuhu shimile amete mokome ne ke shen shikpon le ni mi wo shin yehe ake mi ke ba hanye koni nye hino le no ake Caleb yefune bile ke Joshua non bile ninye bi bile ninye ke ake ango ame non le
mi ba kpla me ke ashi shikpon le ni nye kpo le no ni ame aleje nye le shia nga ne no nye ba gbo eye nye bi le ba chomlo ni ame ba nano ye shia nga ne no afi Nyɔŋmai Ejwɛ ye kwamoni nye kwami le hewo ke ashi be no ni nye te na gbe mo le ba gbo gbe Nyɔŋmai Ejwɛ le ni nye ye nye ke asra shikpon le emi gbikome fe gbikome ba chon afia hanye ni nye ba nano afi Nyɔŋmai Ejwɛ ye nye to egbele le hewo koni nye ke na ake mi kwanye mi Yehowa mi na mi ke ni anokwa na ken pepe ma fe ne ken asafo fon ni fe Ekome wo mi ne ke shia nga ne no nye ba gboe ni nye yi ataye keke ni hile ni Mose chu ya sra shikpon le ni gi ni amekun amesa ameba ni ameba tan shikpon le hesa ne fon ameke ha man le wie huhuhu ameshi Yehowa le gbele hela fon ko ba shi ameno ni amechua shi amegbo ya amena jan ye Yehowa hie ni Yeshua Yoshua non bile ke Caleb yefune bile pe ye hini te asra shikpon le ni gi la te ni ameyi na wala Israel bi le ka shikpon le ngo beni Mose jaje wie mo ni Yehowa ke le wie le ichon man le Israel bi le ye nkomo baba o eno je chere mo le bi ma npale Israel bi le kokete gojin ashikpon le no ken ni ameke na wo bo ba ya he ni Yehowa ewoshi yele hele ken eja ake wo fe isha shimo se here ameno ni eke ake me banyeta wo ake nyekun Yehowa wie mo no ne nye ye umanye nye kaya eja ake Yehowa benyete koni nye kaya nyonyo ye nye he nye loela hie Amalek bi le keke na mbi le eje ni ameke nye ba pe ni ame ba gbegbe nye eja ke gbin aboni nye pale Yehowa sele Yehowa hu finye se shi mambi le shi amechichi ni ame kanke ame ba kogon le ke ya ite chebele Yehowa kpamu adeka leke Mose fen shi shito hele minke ya keke ni Amalek bi le keke na mbi le ni ogonjin la no le plekeshi ni ame ba ye Israel bi la no ni ame shia me ahun kete ho maton Yitso Nyɔŋma ke Enumɔ afole shan himlai Yehowa ke Mose ake ke mo Israel bi la ke keji nye asheshikon le ni mike hanye ni nye hino le nole keji nye ke china loto ba shan afole nye ke hami Yehowa le shan afole ni jo gbe afole ni jo afole ni ake mi yeshiwo kono ni jo chijro na afole ni jo nye gbijuji ni atole kono afole ni jo afole le ngma asami Yehowa mi hie moni ba shan afole le eke ni hu afata kolo le hekeba ni ne afe ngma mamuki lokome ni ake mulita kome efutumi ke we hu lita kome ake ni bi ne afata to bi kome ni ake ba shan afole lo gbe afole le he keji ake ojwe ni ba shan afole le ake ngma mamuki lo Enyɔ ni ake mulita kome ke fan efutumi afe kolo le he ni afole le ni ake we lita kome ke fan afata he koni afole le ngmale asami hie shi keji ake chino blanyo ba shan afole lo gbe afole ake mi yeshiwo kono lo ake shida afole ake hami Yehowa le no le ni afole ni ake fata china oblanyo le hele afe ma mamuki lo ete ni ake mulita Enyɔ efutumi ni ake we lita Enyɔ hu afata he afole ni ake la shan hami Yehowa ni misumo egma ajine ni afata china nu fe china nu lo ojweni fe ojweni lo gwantembi fe gwantembi lo abotiabi fe abotiabi hene no ewole kolo aboni ake ba shan afole le ake eko fe eko he ni afole ni atole afata heye ameyibole na Israel fomo bi fe fomo bi afene keji eba asha ni afole ni Nyɔŋma wo mi Yehowa keji mokpon ni eba togbo enyete alo eba damonye
kra sumo aka esha afole ni Nyɔŋma wo mi Yehowa boni nye fiole na kan pepepe le hu efe gbejano to kome ba kashia ha shikpon mu le no gbefe ni ekashia ke na no akpo ahanye Israel fomo bi ke mopon ni ebatonye gbole fe Ahwoi Israel nyo ke mopon le amefe pe ye Yehowa hi no ewole mlakome ke gbejano to kome ba hishin ahanye Israel fomo bi ke gbo ni ebatonye le fe Yehowa ke Mose wia ke mo Israel bi la ke yi ni asheshipon ni mikenye ya no le shipon le no ni ba ni nya na nye yele nye ka eko asha afole nye ha mi Yehowa nye ka nye poplo kuma le eko asha abolo nye ha mi ake no mo afole boni nye sha ma gbe mo he le he afole le na ka nye sha enehu nye ba asha poplo kuma abolo afole ne nye ka ha Yehowa ye nye yino efemni kaji nye ton ni nye ye kitai ni Yehowa ewo Mose le fen ano kitai fen ni Yehowa chon Mose no ewo nye keje gbino ni Yehowa wo nakan mlale ke ashi nye yino ayino bubula no le ni atoto moko ye le ni asafo le hewole no le asafo mu le fen ahia medenchi na oblanyo kome koni akeba shasha afole ameke hami ake afole ni Nyɔŋma wo mi Yehowa ake ni nkeda afole hu boni afo ake kusun le afatahi to papoko me hu afatahi koni akesha esha le hifa ekpa mo afole osofole akpata ha Israel asafo mu le fe ni ake tomo le afame eja ake amehie kan he ni asan tomo le hewo ni amehie amedensha afole keni ni afole ni ake ha Yehowa le ake tomo le afa Israel asafo mu le fe ke gbo ni ebato amele hu eja ake mo fe mo shino ni atonle keji mo ko fe esha ni ehie kan hele no le ikaboti ayo ne yafi abako ni akesha esha le he fa ekpa mo afole osofola akpata ye Yehowa hi ahamoni efe esha le ni ake afale mlakome akashin aha mo fe mo ni je kwa efe esha le Israel fo mo bi ni jio mo pon ni ebato gbo enyete ni jio shi mo fe mo ni ehie kan he ni efe no fo nkole Israel fo mo bi ni jio gbo ni jio ebo musu eja ake ekwe Yehowa hi ni no hewole na kan mole gbe agbele eja ake ebu Yehowa wiemo ni eton ekita no bo fe bo ni fele agbele koni emusu atrele nunko to hejo mo gbimla no be ko bemli ni Israel bi le yo shianga le no lolole ana nunko ni ete le laye hejo mo gbile no meni ananu le kpla le ke ba Mose ke Aaron ke mamu le fen hie awonu le chun eja ke na kan be min le anako no poten ni sa ka afele keke ni Yehowa ke Mose ake agbenu le akela ajepo ke ashito hele se koni mamu le fen achualete ni agbele no ewole mamu le fen kpla nu le kete ashito hele se ni ame achualete ni agbele tamoboni Yehowa fa Mose ake afele atade na ahwanya ehemlai Yehowa ke Mose ake ke mo Israel bi lake amefe ahwanya amewa metade akojiana ni akekpa blue amomo ame yino efe anobi afe nakan ahwanya ene achonkai moni ni befe benihime agbanole ehanye kai Yehowa kitan lefe koninye yeno boni afe ninye kanye nye twi kenye hime akono nibila ase nibi ase ninye dio ninye kekwa Yehowa le ahwanya le ba kai nye mikitan le koninye yeno koninye chomome kronkron mi nye hami nye nyumole miji Yehowa nye nyumole moni ponye keje Egypt shipon le no miji Yehowa nye nyumole Yitso Nyɔŋma ke Ekpaa Kora ke Datan ke Abiram chi atwa Iza bi Kora ni eji Kohat nabi ni asan eji Levi na nakanso ale
na Ruben akucho le min gbeme Ekome shie no gbeme na ji Datan ke Abiram Elab bile ke On Pelet bile ameteshi amewo Mose Israel bile atehi ohai Enyɔ ke Nyɔŋmai Enumɔ niji asafolem ni onukpai ke hena na bi ni yo gbe komehu fatahi gbeme na Ekpaa omewo Mose ke Aaron he ni ameke amake nye min chenye hichon eja ka asafo mule mi mofen mole Yehowa no ni Yehowa ke wo fen ye meba ni nye wo nye he no ye Yehowa asafo le no mo beni Mose nu wie monele eke hia bushi na esoli keke ne ke Kora ke asafo le ni ekeba le fen ake woni ji wo le ebile Yehowa ba ha le moni ji eno moni ji mo kronkron le eba ha ebenkele moni Yehowa aangole le eba ha ebenkele ya afolesha la telehi no ni nye fe ne Kora bo ke osafole nye kura la je chensi nye jala nye wa memni nke bawo koni nye ke chofanke ma abashwe no Yehowa hie jen wo ba na ye moni Yehowa aangole ake leji mo kronkron nye min chenye hichon nye Levi bi keke ni Mose ke Kora ake nye bo amitu eko nye Levi bi Israel nye mole echenye ye Israel safole ni ha nye hegbe ni nye benke ole ni nye chon Yehowa kpebu kronkron le mini ni asan nye damu asafole hie nye somo ame asonufa ha nye lo Yehowa ha bo ke onye mi me Levi bi le fen benke ole ni fen sele ni minta osofo yiri le hunye fatahi na pe ni bo ke osafole ba pe nele Yehowa henye pe nye wole ni hu ni nye wi onye shi Aaron le Yehowa mo nye wi onye shi ole keke ni Mose chu koni ayacha Datan ke Abiram Elab bile keba shi ame aheto wake wo ba heko keje oba kpla wo keje shipon papa na ewo fono ni oba agbegbe wo ngane no le no keke fa ha bu chino se hunle ota wake oyolumo ye wono lo asan je shipon papa na ewo fono oke woba ni oba hako moji ke wentromi ake ogboshini oba aka he olaka wo son nakan wo ba heko Sane le wo Mose mela na akpa ni ke Yehowa ke ka he ama folele mi shoko amete moko teji ye denle mi ye ko amete moko Sane fonko keke ni Mose ke Kora ke wole bo ke osafole fen aba Yehowa hie bo ka meke Aaron fen nyete mo fen mo bo ke osafombi ohai Enyɔ ke Nyɔŋmai Enumɔle ke Aaron hu ako elaje chensi ni ekechofake ma awomi koni nyeke ba Yehowa hie wole amete mo fen mo ko elaje chensi na ejele womi na ekechofake ma hwe no ni ameke ba damoshin ye kpebu le shi na le shi ame ke Mose ke Aaron fen Kora bo amamu le fen na ewo Mose ke Aaron ame babogwa ye kpebu le shi na le shi ni amemi nkwa Mose Yehowa nunyan la le puetruka ye mamu le fen hie keke ni Yehowa ke Mose ke Aaron ake nye chi anye he ne ke asafo na he koni makpata ame hie hengme twa amlin shi Mose ke Aaron ke ame hie bumoshi ni ame sole ame ke ake au Nyɔŋmɔ helo fen awala je he aso mokome afesha ni oke henu ajumamu le fen helo Yehowa ha Mose heto ake ke mo mamu le ake mo fe mo ashikora ke Datan ke Abiram shingle hele aheke ya seflen Mose teshi ni eyi nkete Datan ke Abiram ngo ni Israel ma onukpa le nyese kete Mose ke asafola ke nyechi anyehe oya ke jane ke gbeme fonji ne abuila aheke ya seflen ni nyakata menoko he koni aka patanye ke amefe hie ya mehe eshaila hewo wie mone ha asafole gbla meheshi ke shiko ranke datam ke Abiram buila he kete se flen
Data nke Abiram jepo amebadama amebui lashi na lashi ni amengame ka amebi ka amebifa bi le fen hu fata amehi. Mose ke mambi lake. Enenye ke ale ake Yehowa ji moni chumi aka mi bachu ni bi fen ni nyena ni mi fiole. Shinje mi dienche mi to mi ni mi fio. Keji gbeme na egboi tamoboni gbeme fe gboyo. Alo ameko shran kokpe ni eji adesahe nole. Beleje Yehowa ni chumi ni mi chumo le chumo. Shi keji Yehowa fe noko ni bakoda ni shipongba ne mi gbeme ne ke ni fe na meyo ni amekple ke shikete gbohin aje hin kan lo ele. No nye ka ale ake ne ke hin ne ebu Yehowa. Mose na ni nyoshino keke ni shipongba ye data nke Abiram shishi ni ame ke amebi ke hoi ke kora hu webi le ke ni bi fe na meyo le nyobulemi ni shipon mi ame fe no ewole amete gbohin aje he kan lo ke ni bi fe na meyo shipon ni gbale bashihin ni ichaiko ni mi ame keke ni ame hin pata krakra ya mejaku me la tin blo mo ni ame blo le ha Israel bi fe ni ewoshi yejen kepe le jojo ofwe ni ame hu ame blo ameke akakwe ni shipon le ba mi wo hu Yehowa hala ba yihi o ha Enyɔ ke Nyɔŋmai Enumɔ le nike tofa ke ma ba pe bu le hin le ano ni eshame we laje chensin le keke ni Yehowa ke Mose ake ke mo Eleazar osofo Aaron binu le ake ehole laje chensin le yegbeme le ni esha le aten ni egbe amemi lale esha ke ase shon eja ke chensin le echomoni ni yo kronkron no ewole achuahi ne menika me wala wo esha lehe nyomole a chensin le tetrebi ni ake ha folesha la telehi koni echon kade Israel bi fe no hewole osofo Eliezer klo akoble laje chensin le ni hin le ni lale sha le kebale ni achua akefe afolesha la tele ihani koni echon kai mono eha Israel bile boni afe ni moni je Aaron shweko akachi ebenka afolesha la tele ke ibasha chofa kema eke ha Yehowa koni eka bachon tamokora ke safule Eliezer fe boni Yehowa chon Mose no ekelele pepepe Aaron here mambila yiwala enoje chare mole mamule fe sa yue huhuhu ameshi Mose ke Aaron ni ameke ake nyegbe Yehowa webi beni mambile ana ebabu ashikebaya ayane na Mose ke Aaron le amecho amehi amekwe kpebule ni na atatukutule ebaha kpebule no ni Yehowa anunya lala epue keke ni Mose ke Aaron badamo kpebule hie ni Yehowa ke Mose ake nyechi anye hekeje neke asafone heke ase koni makpata amehi himwetwa ame shi Mose ke Aaron ka amehi bumoshi ni Mose ke Aaron nake kola je chensile ni oja afolesha la tele no lale eko owomi ni oke chofanke ma ashwe no ni oke ya asafole ngomramra oke ya kpata ha ame eja ake Yehowa mlimfu eteshimomo ni gbele helale ebo eme ahi ekpatamo Aaron fe boni Mose ke lele eko elaje chensin le neke jofu ekete mambi la ten anina ni gbele helale ebo eme ahi ekpatamo momo esha chofake male ni eke kpata ha mambi le Aaron damogbohin le ke heka lo la ten ni gbele helale sefu gbeme ni gbele helale gbe le ayikule fe ape Nyɔŋma ke Ejwɛ ke uhai Kpawo soro meni gbo ye kora Sane le hiwon le beni gbele helale sefu le Aaron ku ise ke ba Mose ngo ye kpebu le shina le na Yitso Nyɔŋma ke Kpawo Aaron de hie mochole Yehowa ke Mose ake bi Israel bi le koni ame kuche achemele abahabo de hie moche Nyɔŋma ke Enyɔ akuchofen akuchole de hie mocho Ekome ma akuchofen akuchogbe de hie mocho ni ikebalehi ni oma Aaron gbe ye choni Levi bi ikebalehi no ewole akuchofen akuchole
Ebana den hie mochokome. Klo moche le fen ke akpebu le mi. Ni oke Ahwoi Ekpaa mo adeka le hie. Heni mi ke bokpe oyele. Gbeme na ate moni mi ngole. Eden hie mocho le bagba afoforo. Ni mi ke ene ba ha hu ni Israel bi le yuo ameshi onye ye mi he won le se afo. No he wale Mose bi Israel bi le keke ni amekuche acheme le fen ba ha le den hie mocho kome ya amekuche le ana. Fen fe den hie moche Nyɔŋma ka Enyɔ ni aka Aaron chole hu fatai. Mose keche le te Ahwoi Ekpaa mo adeka le hie ye kpebu le mi. Eno je chair mo beni Mose te kpebu le mi le. Na Aaron chole ni ji Levi bi awele chole ni efroke ni Ekpaa afoforo ni ewoyi bi hu. Mose lo che le fen ye Yehowa hie ke jekpo ke ba Israel bi la ngo ni ke ba chon ame ni akucho fen akucho che ko echo keke ni Yehowa ke Mose ake pale mono ke Aaron chole aya fon pa mo adeka le hie eko ko ni aketo kadi aha to egbolo ele bona fe ni hu ni ameyu amehio mi le se afo ko ni ameka gboi. Mose fe boni Yehowa ke lele pepepe. Israel bi le ke Mose ake na wo min plene wo hie mi nkpata wo bublu wo hie mi nkpata. Keji mo fe mo ni benko Yehowa kpebu kronkron le ba gbole. Bele no le wo fe le gbo mo wo gbo ele. Yitso Nyɔŋma ke Kpaanyɔ. Osofo anuchumoy ke Levi bi hu anuchumoy. Yehowa ke Aaron ake boko bi hin ke Levi bi fe jime ayini son batre keji abomusu ye kpebu le gbefan. Shi ye osofo ni chumoy la gbefan le bo ke obi hin le pe batre son keji tomokoba. Ngo nyemi me Levi bi ni ji ocha kucho le mimbi le. O fata ohe koni amewa bo beni bo ke obi le chuon osofo e anuchumoy le ye kpebu le minle. Amesomo kechu kpebu le mini chumoy le keke yo shishi. Shi ameke benke he kronkron le mini bi kronkron ile. Lo afoleshan la tele koni ame kenye fen akagboe. Ame fata ohe koni amechu amegbefan ni chumoy fen ni yo kpebu le nle. Shimon mokoni je Levi nyo aka benkenye ni ebachunje ni chumole eko. Bo ke obi lepe akwehe kronkron le ke afoleshan la tele he ni chumole fen ano. Bona fe ni mimni akafu Israel bi le don. Ni na mi je nyenye mi me Levi bi le ye Israel bi fen aten ni mikame ekenye akemi Yehowa mi ni keni koni amesomo ye kpebu le mi. Shibo ke obi hin lepe asomo ake osofwe ya foleshan la telehe ke muhole mingbehu. Bingo osofo yelile mi hanye ake somo ni angoke. Mofe moni eje osofo ni ebenke ni bi kronkron ile gbe agbele. Osofo agbe na ni Yehowa ke Aaron ake na nibi ni Israel bi ke bahami ake afolele amemli nibi fe ni ashanle ni jono mi keke boke obi hin osofo ele kemi yanano ake nyegbe ni nkemi yanano afole kronkron ni fe lemli nibi fe ni shole ye afole shan la telesele nyeno ni nibi fe ni akabakiomi ake afole kronkron le ni ye ni afole ni jio esha he afole ni jio sonyeli he afole ni jio mi jono twa mi keke boke oshwe ni ya neke ni ne ye heko ni yo kronkron nu fe nu anya ye eko nye buale ake no kronkron mi kani bi ni Israel bi le ke bahami ake shida afole le hu ekenye ni jibo ke oshwe hin ke ye fe ake amegbe na ni nke mi ya nano ni mo fe mo ni eheche ye oshwe atenle anya ye eko mi jo mu ke we ke Klɛŋklɛŋ ableni akwon lemli ekpapa fefe ni Israel bi ke bahami Yehowa no mi hao Klɛŋklɛŋ adwawa ni amechio ya memmoji amli
ni ameke ha mi Yehowa le ononi mo fe mo ni eheche ye ohwe aten le anya ye eko no fe no ni ajo no akekemi ye Israel echon no fe no ni glo musuna ni akeba ha Yehowa le gbomonijo kolonijo mijo enomi hanye shi gbomokromo bile oha akponle kolo ni heche le oha akpon amekeji ameye nyonkomele drani akepon ameji Ejwɛ Etɛ shekeli Enumɔ ye Solomon wele Ejwɛ Etɛ drana shekel Ekome fio gerai Nyɔŋmai Enyɔ shi china lo gwanten lo abotia kromo bile oka ha akponle ejake amela ameheche ame oke shan fole oke hami oka amela la shan fole shan la teleno ni o sha memlin fole koni efe afole ni akela shan ni Nyɔŋma wo Yehowa amelo le nyeno ni tamoboni lo krokome ni akesha afole achichi nai ke ni nejon shojin le fi onyeno le ni bi fe ni Israel bi ke bahami ake afole kredele mi jon fe no mi hao ke o hwe hin ke ye fe ake amegbena ni kashida mamoni mi kebo ke o hwe Ekpaa ne akumi kemi yanano yewa ke Aaron ake ona ngboshi ni nko ye shipon le no ni asan ona nshipon ni abaja le eko mi Yehowa mi jogbe fan no ke ogboshi ni hehia o ye Israel bi la ten noni ahali vai bile to fe to ni jini minja Nyɔŋma mi Ekome ni awo ye Israel ni akaba ha mile mi jo no mi hali vai bila ke amegbe fan gboshi ni ye somo ni amesomo kechun pebu le heni le hiwo ni kejeke ya nele Israel bi krokromele akabenke pebu le don koni amebalo musu ni amegboi Levi bi le jime ni ba chu pebu le heni ni kejinoko ton ye hele son le tre ame akpone akashinda ahanye kenye shwe Levi bi le amena ngboshi ni nko Israel bi la ten ejake ni bi mninja Nyɔŋma ni Ekome le ni Israel bi le wo aketo ni amekaba ha mi Yehowa ake afole kredele mike ha Levi bi le ake amegboshi ni ene hewo ni mike ame ake amena nshipon le eko ya Israel bi la ten ake amegbe fan no le to ni Levi bi le bawo Yehowa ke Mose ake ke mo Levi bi le ake keji nyeni neshe ni bi menja Nyɔŋma ni Ekome le ni mi bi Israel bi koni amewo amehanye le no ake nyegbe fan no le nyehu nyeje amlenja Nyɔŋma ni Ekome ne ni menja Nyɔŋma kome koni nyekeba ha mi Yehowa ake afole krede ni ababu nye fole krede ne tamo abu kwa afo Nyɔŋma he ke wen he ni ikebashan afole le na kan no nyehu nyebashan afole nye ha Yehowa keje nye menja Nyɔŋma ni Ekome ni nyehio kejo Israel bi la den le mi nyenwa afole ne nye ha osofo Aaron nyekani bi fe ni akeba ha nye le ami ni nkpakpa ni fefen le ashan afole krede le nyeke ha Yehowa no ewole kemo Levi bi la ke keji nyekenye ni bi le amni ni nkpakpa fefen le eshan afole le nyenwa ni bi fe ni sho yesele ake nyeno tamo okwa afo nyongo emoshini lo wen ni sho le ake enole nye kenye shwe aya ni sho ha nye ne ye hefen he ejake nye ni nyechon ye pebu le mni le henyomo woni nye ye soko ye no hewon keji nye na nyeke ni le mi ni papa pefen le eshan afole momole nye kwa ajogba nkeke koni nye kabule ani bi kronkron ni Israel bi ke ba ha Yehowa le koni nye bagboi Yitso Nyɔŋma ke Nɛɛhu china yo churu lamlule Yehowa ke Mose ke Aaron ake akponi mi Yehowa mi wone ke mo Israel bi la ke ameba ha bo china yo churu ni kpako behe ni asan ake apanwo kole ni akele chuko ni nda ake china la ha osofo Elieza ni eke kolole ajekpo ke ashito helese
koni agbekolo le ye Elieza hie. Osofo Elieza asa ochina le laleko ni eke iwa achola le mi ni echenge lale eshakpe ebule na agbeshi Kpawo. Amachina yomu le fen na la koni ashale ke hewolo le ke elole ke elale ke wamo fen. Osofo le akroche ne drucho ke hisopocho ke Ekpaa churu koni efuen wola ni akesha china yo le mi. Nusele osofo le Ahwoi tade ahe ni Ejwɛ na nebote mambila shito hele mi. Shiene fen sele osofo le heche ahun ke ashi bile gbeke. Moni shachina le hun Ahwoi tade ahe na Ejwɛ le hun eheche ke ashi bile gbeke. Kekele mokoni heche alo china yo le lamlule ni eke ashito hele se heko niche koni akelamlule ayatoje. Akelamlune awonu ni akechuo mohe akedayon ishani afeye Israel mi. Eneji hechu mo afoli. Lemoni eba alo china yo le lamlule hun eba Ahwoi tade ahe. Le hun eheche ke ashi bile gbeke. Akpone eba akashida aha Israel bi keme ekponji ni ebato amegbo fen. Moni atagbonyohe. Mo fe mo ni atagbonyoko hele. Ebulehe ke ashigbi Kpawo. Gbomone ajunu ni akechuo mo hele ko. Yegbiniji Etɛ ke gbiniji Kpawo le no ni ehe ache. Shikaji ejunu le yegbiniji Etɛ le ke noniji Kpawo le fen no le. No le echuko ehe ni ehe chen. Moni atagbonyoko he ni echu ehe le. Ebule yeho akpe bu kronkron le ni abun lashin Israel bi le ano. Ejake ejukonu ni akechuo hele ikedan ko ehe ni nohe wole ikamuji le mi lolo. Kaji mokogbo ye bu mlinle ehe mlani kashine. Mofe moni yo bu le mlin beni mole nyole ke mofe moni ate bu le mlinle ebule ehe ke ashi gbi Kpawo. Asan nofe noni yo bu le mlin ni abuko nale abulele. Mofe moni bata mokoni Enyɔ ye klante na gbonyohe. Lo moni egbole de enche edengbele gbonyo. Alo eta gbonyowu lo gbonyo buko he ye Ejwɛ anle. Ebule he ke ashi gbi Kpawo. Boni achon achumo ni ebule he le hine. Akpiti china churu ni ashanle lamlule ko awo nomni. Ni ayefa ni ho minu awo lamlule he. Moko ni eheche ke hisopo acho nuke lamlule mi koni ekeshambule ke mini bi fen ke meni oje ke mehuni temni le fen ano. Nakano akenune asha moni eata moni nyoye klante na gbonyohe. Lo moni gbo le di enche edengbele gbonyohe. Lo gbonyowu lo gbonyobu hele no. Moni hechele ke nule basha moni heche le no ye gbiniji Etɛ ke noniji Kpawo le no. Gbiniji Kpawo le no le eba achu moni ebule hele he ni gbomone ba afọ itade la he ni eba aju he ni gbile gbekele moni kunle eheche le he ache. Shi mone ebule he shi echu he koni ikefo ehe mujile aba ashwele asafo le mi. Ejake ebule yeho ahe kronkron le. Ejukonu ni akechuo hele ni noewole ikamujile mi lolo. Akpone akanshi aha Israel bi le da. Moni ke hechu monu le shwan le hun Ahwoi tade la he. Ni moni ata hechu monu le hele. Ebule ehe ke ashi bile gbeke. No fe no ni moni ebule ehe ata hele. Ebule no le ni moni ata ni abule hele. Le hun ebule ehe ke ashi gbeke. Yitso Nyɔŋmai Sajini baye Kadesh. Israel bi asafo mun le fen ya shezin ngale no. Ye Klɛŋklɛŋ nyon le no. Ni ametoshi ye Kadesh. Bi Miriam gbo ni afunleye. Nu beshito he ne hamanle. Nu ewole mambi le bakpe amewo Mose ke Aaron he. Ameke ameake.
Wogbo itama wanyemi mele gbo ye Yehowa bule hie monkule behi. Mehe wonyeke wo Yehowa safole ebanga neno. Anije koni woke wokulu ife wobagbo ye bie. Ni meni hewo nyekpla wo keje Egypt keba shikpon gbonyo tamo eneno. Shikpon gbonyo nehi eno ni dumo. Ni agbami ke wencho ka kutuko be eno heko. Ni nuni anu tetepo beno. Mose ke Aaron je gwa bole hi. Ni amete kpe bule shi na aleshi. Ni ameka mehi ebumoshi. Keke ni Yehowa anunyan le pue ya ameno. Keke ni Yehowa ke Mose yake. Kochole ni bo. Ke onyame Aaron. Diembu asafole na. Ni oketesa ni yo jenle Ahwoi ye amehi yake. Ehanu ni yo emila atue. Nubaje tesa alemni aba. Aha mambi leke amekolo le koni amenu. Mose kochole Yehowa hie tamoboni Yehowa fanlele. Mose ke Aaron bua manle na yetesa ale hie. Ni ekea meake. Nye buatu eko nye atuancheloi. Ani wahanu aje tesa neme aha nyelo. Keke ni Mose weni nino. Ni eke echole tratesa ale shi Enyɔ. Keke ni nutue baba o. Ni mambi leke amekolo le nanu amenu. Shi Yehowa ka Mose ke Aaron hie ni ekea meake. Ake ni nye he mi no nye ye. Koni nye ha mambile anami he wale kron plele. Nye ka safone eya nshikpon ni mike ha amele no. Awonu legbe ake Meriba nule. Eja ake Israel bile ke Yehowa ta na yejen. Shi Yehowa chon ame yejen ake mo kron jile leleng. Idom manche engme Israel bile gbe. Ni Mose chumbofo ekeje Kadesh kete idom manche lengo ni akela ake. Boni onyemi me Israel bi kene. Bode ncha oli amane humi fe ni wona. Boni woble machamelete Egypt. Ke boni wo hishiye Egypt be plan de nche. Ke boni Egypt bi fe wo ke wo chamele fe ni seni ani ahu. Wofo wo che Yehowa na ebo wotue na echubofo ni ebaje wo keje Egypt. Wo bashe Kadesh amrone ni jima ni yo ohusule na kpakpa. O faine mwe wo gbe ko ni wo chon osipon le no keho keke. Wo ya ngmojin lo we tro mi amile. Wo nunubu ile aminu le ko hu. Tempon wulu le no keke wo ba yin ten. Wo gba ni nejun lo abekuke ashi wo fo mi ye opopa ilano. Shi idom bi le ha heto ake da bida. Nyaka ba chon osipon le no. Keje na kan le wo ba fata wo wonye. Israel bi le to yake tempon le no keke wo ba yin ten. Keji wo ke wo ko lo le anu nyenu le ekopole. Wo ba wonye nyomo. Sane ko bese fe ake wo minta wo fo mi po keke. Idom bi le ke ko wake wo ple. Ni ame fata pete nkule ke asa Israel bi lana. Ake ni idom bi le engme Israel bi le gbe ko ni amechon idom shipon le no ke ho he wole. Israel bi le do ameyi ni ame achon he kroko. Aaron gbele. Israel bi asafocho mun le fe fankeje Kadesh ni ame bahor gon lehe ya idom shipon le hunsun le na. Yehowa ke Mose ke Aaron ye jen ake. Aaron na je Enyɔ yin shipon le ni mike ha Israel bi le no. Eba agbo eje ake nye bo mitu ebe ni nye yo Meriba le. Ngo Aaron ke binu Eleza koni o ka ame aya hor gon le no. Je mo sofo yele atale le ye Aaron he ye gon le no. Koni o ka wo ebinu Eleza. Aaron ba agbo ye jen. Ni Mose fe boni Yehowa fan lele. Ameko hor gon le ye mambi le fe ahie. Ni Mose je osofo yele atade le ye Aaron he. Ni ke wo Aaron binu Eleza. Ni Aaron gbo ye jen ye gon le ite. Ni Mose ke Eleza kple kishin ke je gon le no. Beni Israel safocho mu le fe na ke Aaron eje jen le. Amefo Aaron gbi Nyɔŋmai ite. Yitso Nyɔŋma ke Ekome. Israel bi yeke na mbi anokune. Beni ke na shipon le wo igbe shipon nigbe eji aradile no manchele nuake Israel bi le echon atare ngbeke mimbale. E fantakete atua Israel bi le ni engome kome nom. Keke ni Israel bi le wo Yehoashi ni ameke lake
keji o ha waye gbamene anokunin le no le wo ba pata amemajin la hie butubutu Yehowa bo Israel bi letwe ni ha me ke na mbi la anokunin ni ame pata ke na mbi amajin la hie butubutu ni ame woje ngbe ake horma eshishiji ni hie patamo aka oble onufunle Israel bi le fa keje ho gon lehe ni ame chon nshotru le na agbe heni achojen ake akaba ble no boni ya fe ni ametwa idom shipon la amefon nyemo leje Israel bi la chine egbele no ni amewi ameshi Nyɔŋmɔ ke Mose ameke ake me ba kra ponyeje wo ya Egypt kono obagbo ye ngane no ne ni eni mbele nuhu be ni eni ngbonyobonyo ne ye leje wo chine keke ni Yehowa ha onufu ni anajira babote Israel bi la ten ni amekomo ame ni Israel bi la ten me pi boy keke ni mambi le ba Mose ngo ni ameba ke lake wo fe shake wo wie wo shi Yehowa ke bu fe ba Yehowa fa yo ha wo koni eji onufu le keje wo ten Mose pa fa le ha Israel bi le Yehowa ke Mose ake o ke dade ni ple o afe onufu no ke chocho bloblo no ke mashi mo fe mo ni onufu le ko ekon lele keji ewe hie no ekwa onufu le ye chole no le eyi ba na wala no ewole Mose ka aka oble fe onufu na ke chocho bloblo no na ke mashi mo fe mo ni onufu le ko ekon lele ewe hie no ekwa aka oble onufu le ni eyi na wala Israel bi le ya shemo abi ajo le me Israel bi le fa ko na me atoshiye obot keje obot le ame atoshiye abarin man amanfo ko ni yo ngani ka mo abi ashipon le bo kangbele no beni ame fa ko le ame atoshiye zered jo le me ni kejeje le Israel bi le atoshiye Arnon fa le ko igbe ngakla na ko ni kashin ahun ke aboto amo bi la shipon le mi le no Arnon fa na ji Moab bi ke amor bi la husu no ewole angma Yehowa taya he Wolo le mi ake wocho wa he bi esufa ke amon fa le joela mi ke gojile huni amejoele ya ke asho man le shikamo hele ano niji Moab pupa le ahusun le Israel bi le fa keje Arnon fa le ko igbe ni ame atoshin ye he ko ni achojen ake nubu ya na heni Yehowa ke Mose ye ake bo amo mambi lana ni maha amenuko ni amenule na kembele mile Israel bi le la neken la ne nubu hanu atue ni wo bo shekere la tu nubu ni lume lecha ni man abladeje ka mechi ka me den hie mo cheile Israel bi le shingale no kete matana ni beni amefa eje hunle amete na Halil ni ameje na Halil kete Bamoth keje Bamoth le amete njole nika Moab ngale no le mi ye Pishga gon le shishi keje gon ne iten le anashia ngakpla na ale aye manche Sihon ke manche Og fe no kunin keke ni Israel bi le chumbo fu ekete Amor bi amanche Sihon ayakela ke o fine me wo gbe ko ni wo chon oshipon le no ke ho keke wo gba nmako lo we ntro ko mi le wonu nubu ile amle nu le ekuhu manche tempon no keke wo ba nye ten wo gba ni nejon lo abeku ke ashi wo fo mi e opopa ela no shi manche Sihon ekplen no ake Israel bi la chon shipon le no ke ho no ewole ebu etabilo ana ne fantake ani na Israel bi le ya haz ngale no ne ka mewu shi Israel bi la ni ne chon Amor bi la no ni amegbe ame ni amengo Amor bi ashipon le keje Arnon faale na ahun ke Ahwoi Yabok faale na niji Amon bi ashipon le na le eja ke Amon bi le etwa gbogboyi ya mehusun le na ni Israel bi le shon Amor bi aman niji Heshbon le ke ehe akrowa le fe ni amehimi Heshbon ji Amor bi amanche Sihon le manche man Sihon ke chuchu Moab manche le wu ni eshen shipon le fe yeden ke bashi Amon faale na no he woni ala akawake nye ba Heshbon nye ha atwa asa atwa manche Sihon man la mashi nye se kole
Heshbon manem ni Sihon tabilo efankeje okela ke akpata Moab man lehie ke Amon gongpoela no bila hiele bo hao bo Moab nye gbenyeje na nye kamosijaloe eha ebihi le echomo kobofoi ni ebiyele hu echomo Amon manche Sihon nomi no hewole ameshwe ahie ekpata keje Heshbon ahun ke ashwe di bonton keje Nashim kete Nofa yemediba masei boni fe ni Israel bi lehi Amor bi le ashikon le none Mose chume ni ametea me yasra yazer man la meba ni fe sele Israel bi le ya tu amanle ni amengon ke ehe akrowa le fe ni ameshwe Amor bi ni yoje mumusale keke ni Israel bi le do ameyi ni ameyi Bashan manche og fata leke iman le fe koni ameke Israel bi le abawoye Edrei ni Yehowa ke Mose ake ka shelegbe yi eja ake mi jole ke mambile ke shipon le fe no mi woden obaye no kuni koni ofe le boni ofe Amor bi amanche Sihon ni Enumɔ ye Heshbon le Israel bi le gbe manche og ke ebihin le ke mambile fe boni ashi gbomo hekan lo komeneke ni amenwe shipon le ni amehino Yitso Nyɔŋma Enyɔ ke Enyɔ Moab manchechu ayache Balaam abahale Israel bi le fat niemo ni ameyatoshi ye Moab ngakplene ni kan Jordan fa le bukangbele no ye Jericho ngle no Moab manche Balak Zipo bile ena enuno ni Israel bi le efe Amor bi le ke Israel bi la ifale hu ni no ewole leke mambi le fe shegbe na akpa Israel bi la himimi Moab bi le ke Midian man onukpa ile ake atame bemene ni ba ketane ba akpata ni bi ni yo pupa ile anofe ahie tamochina pe ongano dwe ile keke ni Moab mancha Balak chumbo fu yake ameya peto ni ka Euphrates faale na ye ama woshipon le no koni ameya pe Balaam bi orbile ameba hale wiemo ni bofo ile kaya ha Balaam ji na me Ekome jakumu efa keje Egypt shipon le no keba ni amegba amesha shipon le no fe ni mi wione amebenke bi ameta mi hie tu ame no ewole ofaine bano sheme ifafewo kono balo mo ame oha mi aka leno minine ba chon ameno koni mahwe ame keje shipon le no lo mili ake keje ojo mokole jo mo ba mo le no ikeje olomo moko hunle lo mo ba mo le no mo abonukpa ele ke media onukpa ele yimi amete ni amehie klamo nyomo wo shika kete beni ame ashe Balaam ngole ameke wiemo ni mancha Balak kechun amele hale Balaam ke ame ake nye wa bi enmene wole mi baba mi ba ke nye no ni Yehowa ake mi no wole mo abonukpa ele ke Balaam ishi bile gbekele ni nyumo Balaam ngo ni babila ake mehi yo ngo ne Balaam ke nyumo ake Moab manche Balak Zipo bile chua memi ngo ake mamunko nije Egypt shipon le no eba ni amegba amehwe ameshipon le no fe no ewole ekemi balo mo amemi hale koni enyi ame ekewu ni ehwe amekeje shipon le no ni mo ke Balaam ake oke bofu ele aka ya chemole ni asan okalomo na kan mele hu ejake meni mi jo ameni no hewole enoje cheremole ebile Balaam te Balak bofu ele ango ni aka amake nyeku anyese nye ya anyema Yehowa ekpaa no ha mi aka mi kenye aya keke ni Moab onukpa ele ku amese ameba Balak ngo ni ameba kela ake Balaam ekpaa ake eba ochemole manche Balak sa chumbo fu eni ahie chi asani ame ifafe chuchu bile ni amete Balaam ngo ni ame akela ake boni Moab manche Balak Zipo bile kene ofaine ni okan noko minchi bochemole bagbe ija ake mi ba wo hie nya baba o denche asan no fe no ni oba aka emile mi ba fe no ewole bo mode no ba ko no ba lo momeni ebaje ne o ha mi keke ni Balaam heleno ni ke Balak bofu elake
keji Balak ngo ewele minshika ke Ejwɛ Etɛ chun obon kepo obon tete Ekome po. Minye maje Yehowa Enumɔ le wie mose. Ni ma fe no ko ni fe. Alo no ko ni she boni le Yehowa ekemile. Shikele nyahunya wa bi engmene gbekene tamome kroko mele koni ma bono ni Yehowa akemi ko ntue. Nyɔŋle nyɔŋmɔ ke Balaam ake keji chemo keke hine babu chemole. Samo he koni okamaya shimo no penima ke bole no ofe. No wala enoje cheremole Balaam wo eteji noni ni ke Moabu nupa le yimni ni amete. Balaam ke eteji le. Shini womlin wola ke Balaam mi achemole. No wale beni Balaam ta eteji le no ke ya ni eblahi Enyɔ le kele nyele. Yehowa abɔfole badamogbele no koni esaina. Beni teji le na Yehowa abɔfole damogbele no ni egbla eklante ehie edengle. Ewigbele ni eanyenga le mi. Balaam yiteji le koni ikedo eyike bagbele no. Keke ni Yehowa abɔfole te ni adamogbele lele oko ni kawe ntro aten le no. Gbogbo egbele bi ekebie. Beni teji le na Yehowa abɔfole eke he akpete gbogbo le ni emia Balaam na ne ekpete gbogbo le. Keke ni Balaam yiteji le ko. Yehowa abɔfole sa echikete hie. Ne asa Balaam na ye ni fifian heko. Heni gbebe ni akechon heke ya ni nejno lo abeku. Agbene beni teji le na Yehowa abɔfole eho ebushi. Balaam ni wola ne ebo enteji le yi. Keke ni Yehowa ha teji le wie. Ne ebi Balaam ake. Meni mi febo hewoni oyimishi ete Sane. Balaam heriteji le no eke ake. Ija aka ofe mi bulu. Eji mi hie klante kunle bene mi gbebo mumu. Teji le ke Balaam ake. Ani je mi o teji no ta mi no da ne ke bashingmene gbine. Ani mi fe no ko neke ko dan lo. Balaam je na ake da bida. Keke ni Yehowa agbele Balaam hingbe ni na Yehowa abɔfole damogbele no. Ke eklante ni egbla ehie de. Balaam maishi ne ke ehie bushi. Yehowa abɔfole ke Balaam ake. Mehe woni oyi oteji le shi ete Sane. Na ni bakoni baso na eja ke nye mononi onyene eja ye mihie. Teji le nami ni ewie he keje mihie shi ete Sane. Ewie he keje mihie kunle bene mi gbebo momo ni mi here teji le keke yiwala. Balaam ha Yehowa abɔfole heto ake. Mi feesha. Eja ke mi le kura ake. Oba o sami na egbele no. No ewole keji mi nye mone esa ohiele. Makumi sembo. Shi Yehowa abɔfole ke Balaam ake. Oke hiela ya keke. Shi mon wie moni mi ke bo awiele. No nompe o wie. Keke ni Balaam ke manche Balak bɔfole cha nye mole no. Ni amete. Manche Balak hele Balaam atu. Beni Balak nuwa ke Balaam mimbe echemole. Eyimli nkete lekpe moye niji Moabi amanko nika anomfale na alemi. Anomfa na eji Moabi ahusu. Balak ke Balaam ake. Anije chumichu pepepe ake abachebo keba. Meba oba Klɛŋklɛŋ chemole. Ani osusu ake minyembo majro boni salo. Balaam ke Balak ake. Nami. Miba. Shimo mehe wale miyo. Wie moni ni Kpawo mi nale. No ma wie. Keke ni Balaam ke Balak shwe no keba. Manigba eji hozot lemi. Ni Balak ke chinaye ke to ishan afole yeje. Ni ha ayaha Balaam ke enupa ni ke lenyele afole shan lo leko. Enoje che mole bile. Balak che Balaam fatahe. Ni amekoba ogon le kete ite. Ni Balaam jeje ni ina Israel bi asafo munle ayifale. Yitso Nyɔŋmai Etɛ. Balaam Klɛŋklɛŋ gbale. Balaam ke Balak ake. Mamu afole shan late Kpawo ye bi ohami. Ni oba hami chinahi Kpawo ke ojweni hu Kpawo. Balak fe no ni Balaam ke lele. Ni le ke Balaam shan chinanu nkome ke ojweni hu komeye afole shan late fe afole shan late no. Balaam ke Balak ake. Ya Adam o shan afole lehe.
koni maya ake aleno mike Yehowa akpelo no feno ni eke mile mi baba mba kebu keke ni eyi mi etegon pata kono Nyɔŋmɔ ke Balaam kpe ni Balaam ke Nyɔŋmɔ ake mi mama afolishan la te Kpawo ni mi shachina mu kome ke odwani hu kome ya afolishan la te fe afolishan la te no ni Yehowa ke wiemo wo Balaam na ni ke la ke kumo se ke ya Balak ngo no ake le no ni mi ke bole beni Balaam ku se ke ba Balak ngole Balak ke Moab lume le fe damu Balak sha afolelehi keke ni Balaam we gbe no ne bon gba eke Moab manche Balak ya ngomi ke je Syria ye bukan godin la no eke ba lo mo Jacob ba lo mo Israel bi ohami shite afe ten malo mo ni Nyɔŋmɔ lo mo ko le hu te afe ten ma hwe musuma ha moko beni Yehowa ekeko na kan te sai ayite mi je mi na me ni gonkwa no mi je mi kwa me ake mani ame kometo ame yo ameli aka jo ame fe majife Israel hwe ayikuleta mo shikpon mulu ame yifa fe boni anya kane hama gbojalo agbele koni mi na agbe atamo Nyɔŋmɔ we bi ano keke ni Balak ke Balaam ake to ke mi yo ten ne mi ango bo ke ba kono ba lo mo mi henyo lo ele shi jo mo son mo jo amene Balaam here no ni ke ake ani esa ke makwe jugba nkoni mawie no ni Yehowa ke wo mi na ale Balaam gbale ni ji Enyɔ agbene Balak ke Balaam ake o faine banu wote he kroko heni o na Israel bi leye o ba na amefa ko keke o na amefe koni olomo ameje o hami Balak ke Balaam te Zofim ngale no ye Pishga gon le ite ni ya mama afolishan la te Kpawo yeje ni ke china nu kome ke odwani hu kome shan afolishan la te fe afolishan la te no keke ni Balaam ke Balak ake ba da mo bi ya o shan afolelehi koni machike ahie fio koni mi ke Yehowa ayakpe Yehowa ke Balaam kpe ni eke wiemo we na ni ke la ke kumo se ke ya Balak ngo no ake le no mi ke bole ni Balaam ku ese ke ba ni bani na Balak ke Moab nu pa ele fe damu Balak shan afolelehi keke ni Balak bi Balaam ake meni Yehowa ke Balaam we gbe no ni ebon gba ni ke te shin Balak ni obomitwe zipo binu fe moto hami ni moje gbomo adesa ni emale alo gbomo ni ehwa eheye no ni efe ehewo meni eke dan ni efe alo ewe eheshin ni eye no na jo mo efami akemi jo ena ejo amemomo ni minye hie machake mina ake oshanko ba shan Israel alo Israel he ba ajrale Yehowa amenyumo le ka ameye le amebo she ameha ake amemanche Nyɔŋmɔ je amekeje Egypt amenyumo le hewa oke wo nkunya konye Israel ni klamo ko humon le odase ni abaye Israel heje ake Nyɔŋmɔ ni na anuchumone na Israel ta oshitamo jata yo na ewu ehe no tomo jata nu ebu shi ja egbe neyi ni Enume ni egbegbe ala etada keke ni Balak ke Balaam ake kalo muame ni ka jo ame hu shi Balaam here Balak no ni ke lake ani mi ke bo ake no fe no ni Yehowa akele no mi ba fe lo Balaam gbale ni ji etele Balak ke Balaam ake agbene hawo ya he kroko ekole Nyɔŋmɔ ana hetwi ni engme bogbe ake olomo Israel bi le je ohami ni Balak ke Balaam hwe no kete pio gon ni ko shia ngakple ne le no le ite Balaam ke Balak ake mama afolishan la te Kpawo ye bi ohami ni obahami chinahi Kpawo ke odwani hu Kpawo ye bi Balak fe no ni Balaam ke lele ni Balak ke chinanu ke odwani shan afolishan la te fe afolishan la te no Yitso Nyɔŋmai Enyɔ ke Ejwɛ shi Balaam eyose ake Yehowa son mo na je ake ejo Israel bile
ne ole eya atamo be kroko mele ake e ata o kadi shimon ewe hie no ne kwahia ngale nogbe ena Israel bi le ne amedreshin ya mekuche la na keke ni nyumo momo le bayi Balaam no ni ewe na no ni egba eke ake Balaam be obile ni nane no ni na no le ni nane moni no no ni nyumokeo ni enani nani ofelejo echonle moni buoshishi enani le baboni Israel bu ile yo fel Israel shinhle he ame akono tamo fa hejo ni aleshi oke fa toy aboy tamo che fefe jin ni Yehoatel oke fa toy chenedruchi no aje onubu amle Israel ashweshi ni oshwe ka adunin o manchele ba aje agbofe manche agag ni awo emanche yeli leno nyongwa ya jiame ya Egypt ni amehe watamowo ameba ya amehe nyelole amajiano ni ameba jura amewi wocho ni ameka amegayin le ba achira ame edekeshi ebushi tamojata yo na mo achiele mo fe mo ni jobule ajole ni mo fe mo ni lo mo bule a lo mole Balak mi fucha ede ni eke Balaam ake mi akpe ebo ke bakono obalo mo mi henyelo hamile jo mo son mo ojo ameshi ete na efe no wole kun ose no yo man mi to mi yin ake majrobo shi Yehowa echinjiro mo ni majrobo le na Balaam ke Balak ake ani mi ke obofu eni ochu amemi ngo le tete ake na keji Balak ngo ewele mi shika ke ju ete echu obon tete ikemile minye maje Yehowa wie mose koni matomi yi mafe no papa lo no fonku noni Yehowa akele lo no nji noni mawie Balaam na agbe gbale Balaam te ewie mole no ni ke Balak ake mile mi ya mi man shida ni mahwe no le mi batwabo adafi ye no ni Israel man ne ba fe o man le wose kohi keke ni Balaam we na no ni egba eke Balaam be obinu le ni nane noni moni agle himele kene moni no onyumo wie mole ni ele onwe nyole yinto ile ni ofele ji oni na echon lele ni ehi ebushi she na no fe no leke one mi na Israel shije boni eyole mi nale shi eshon nuami ko baje ya Jacob manchecho ko ba teshi ya Israel ni ba tria Moab hie na no bila ni ba ye se hwe le fe anokuni e ba ye Idom no ni eye si ahu no eye henyelo ahu no ni enwo ameshipon jinle bemli ni Israel yokunile Israel jakuba na amefe ameno ni ekpata meni ahwe ye majinle amile ahie agbene Balaam na Amalek bile ye ni na alemi keke ni echongba lele kete ameno ni ke ake Amalek ji majin la te moni yo hiwale fefe shina agbe mi ahunle ihe ba akpata kra Balaam na Ken bile hu ye ni na alemi ni igba ya mehe ake o shingle hele ye hwehwe tamolo fronchu ni matesa no Ken bi ahie ba akpata ni echen ni Assyria angobo no Balaam te no ni igbagbale ne ni ke ake au na mo ahi wala ni na beni nyumo afe ni nele ake talejin aje Kipro aba ni aba ya Assyria ke ebeno shi tachame Nɛɛhu ahi akpata ke ya na no keke ni Balaam yimni ni ekuese kete man ni Balak hu kuese kete jehe Icho Nyɔŋma Enyɔ ke Enumɔ Israel bi la shinle he pior popaya no Beni Israel bi le yo shitim akese acho jolengle amehin le ke Moab ye le bon adwamambo Moab ye le pe Israel hin le ke ya he ni amesha afole ameke ha ameman wajin le yele ni Israel bi le ya yu afole shani ni le ko ni ameja Moab bi la wajin le hu ni Israel bi le ke amehe ya boje mawon peor lehe no ewole Yehoam ni wola ni ke Mose ake
mo man le mi onupa le fen koni agbe amehwane ketekete ye mi Yehowa me hia boni afe ni Yehowa me nefu Israel fe ni le se afo no hewale Mose ke Israel man onupa la ke nyete mo fen mo agbele die nche ekucho le mi nu fen nu ni echu eheje ma won peor jalole Israel bi late nu nkote akpla Midian yoko ni ekelete ebule mi ye Mose ke Israel bi asafo mu le fen hie bemre ni Mose ke Israel asafo mu le yon komo ye Yehowa pe ebule shinale nale beni osofo Aaron binu Eleazar binu Phinehas na nife monele eteshin asafo le mi ne yakọ akplo ehede na etu Israel nyolekete ebule mi ne adun Israel nyoleke Midian yo le fen akplo boni echon amemlinke ajekpo bi echon ni gbele hela ni mi pata Israel bi le ahiele sefu shina kan be mi le hela le egbe me ape Nyɔŋmai enyoke Ejwɛ momo keke ni Yehowa ke Mose ake mi he awunga ni osofo Aaron binu Eleazar binu Phinehas ye echon Israel bi le eka kumi mi ni efu Israel bi le na ni no hewale mi plene amedon no hewale ke mo Phinehas ake mi ngo mi hejole pa mo le mi hale ke mi yanano ni mi jo osofo yeli le no mi hale ke ehwe ke mi yanano eja ke eya wunga ye mi hewo ni eha aketomo ni man le ton le ifame Israel nyole ni agbele ke Midian yole egba eji Zimri ni echeji Salu Simeon bi akuchole mi weku ile Ekome onupani ni Midian yole ni agbele gba eji Cosbi echegba eji Zur Midian bi aweku ile Ekome onupani Yehowa fa Mose ake nye fata nye tuwa Midian bi le koni nye plene ame eja ake amehu amefe nye efon ke lakamo ni ame lakanye ye jema won pio le jamo Sane le mi agbene ame lakanye ye amenye mi yo Midian onupa ko bi yo Cosbi Sane le mi leji Midian yo le ni agbele ye gbele hila gbele no ye pio le Yitso Nyɔŋmai Enyɔ ke Ekpaa mambi akanemo noni dishi Enyɔ no gbele hela le sele Yehowa ke Mose ke osofo Aaron binu Eleazar ake ye kania Israel bi asafo munle mi hinfe ni eyekeje afi Nyɔŋmai Enyɔ ke ya ayikule ya mecheme awele ana noji mofe moni eshetaya ye Israel Mose ke osofo Eleazar ke Israel bi le ye Moab ngakple ne le no ye Jordan fa le na ye Jericho ake ye kania mambi late hinfe ne yekeje afi Nyɔŋmai Enyɔ ke ya boni Yehowa fa Mose ake efele Israel bi le nishi Egypt shikpon le no le ayikule baane Reuben niji Jacob kromon bi le shwe le akucho le mnishi aiji Hanok we ke Palu we ke Hezron we ke Karmi we mene meji Reuben bi awekwile ni amete hini akanele anashe akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke ete ke oha Kpawo ke Nyɔŋmai ete Palu bi ji Eliab ni Eliab bi hiji Nemuel ke Datan ke Abiram Datan ke Abiram neji hin kumeni mambile hala ke je asafolemi ni ameche Mose ke Aaron hi atwa ni asan ame afata Kora sebi lahi keteshin ameshi Yehowa le shikpongba ni miame ke Kora fen ke sebi le hu beni la leje ni eshahin oha Enyɔ ke Nyɔŋmai Enumɔ koni aketo okadile Shimon Kora denche musumbi le gboyi Simeon akocho le mishian le ji Nemuel we ke Yamin we ke Yakin we ke Zera we ke Saul we mene meji Simeon bi awekwile ni ameyikule fe akpe Nyɔŋmai Enyɔ ke ohai Enyɔ Gad shwe la akucho le mishian le ji Zephon we ke Hagi we ke Shuni we ke Ozni we ke Eri we ke Arod we ke Areli we mene meji Gad bi awekwile ni ameyibo fe hin akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke ohai Enumɔ Yuda bi hin ji ke Onan shi ke Onan gboye Kenan shikpon le no
Yuda shwe la kuchwe le mnishian leji. Shela we, ke Perez we. Perez we hien Hezron we, ke Hamuel we. Mene meji Yuda biya we kwile, ni amemlihi ni akanila ikulefe, akpe Nyɔŋmai Kpawo ke Ekpaa, ke Ahwoi Enumɔ. Isaka shwe la kuchwe le mnishian leji. Tola we, ke Puva we, ke Yashub we, ke Shimron we. Mene meji Isaka bila we kwile, ni amemlimbi ni akanila ikulefe, akpe Nyɔŋmai Ekpaa ke Ejwɛ, ke Ahwoi Etɛ. Zabulon shwe la kucho le mnishian leji. Sered we, ke Elon we, ke Yahleel we. Mene meji Zabulon bile awe kwile, ni amemlihi ni akanila ikulefe, akpe Nyɔŋmai Ekpaa ke Ahwoi Enumɔ. Yosef shwe la kucheji Menase ke Ephraim, niji ebihi Enyɔ. Menase shwe le ne. Menase fo Makar, ni Makar hun fo Gilead. Shia nije Gilead mi leji. Yezer we, ke Helek we, ke Azriel we, ke Shekem we, ke Shemida we, ke Hefer we. Hefer biji Zelofehad. Shi Zelofehad fo bihi fe ye son keke fo. Ni Zelofehad biye le agbeji, Mahala, ke Noah, ke Hogla, ke Milka, ke Teza. Mene meji Menase bila wekwile, ni amemlihi ni akande le ayikulefe akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Enyɔ, ke Ahwoi Kpawo. Ephraim shwe la kucho le mnishian leji. Shutela we, ke Beka we, ke Tahan we, ke Aran we, nije Shutela we le mile. Mene meji Ephraim bila wekwile, ni amemlihi ni akande la ayikulefe akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Enyɔ, ke Ahwoi Enumɔ. Yosef shwe le ashiaji shiai ne fe. Benjamin shwe la kucho le mnishian leji. Bela we, ke Ashbel we, ke Ahiram we, ke Shefufam we, ke Hufam we, ke Ad we, ke Naaman we, ni amejebela we minle. Mene meji Benjamin bi awekwile, ni amemlihi ni akane ayikulefe akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Enumɔ, ke Ahwoi Ekpaa. Dan shwe la kucho le mnishian leji. Shuham we, ni emlihi ni akane la ayikulefe akpe Nyɔŋmai Ekpaa ke Ejwɛ, ke Ahwoi Ejwɛ. Asha shwe la kucho le mnishian leji. Imna we, ke Ishwe we, ke Beria we. Beria we kokro hie. Heba we, ke Makiel we. Asha fobiyo ni egbeji Sarah. Mene meji Asha biya we kwile, ni amemlihi ni akanela ayikulefe akpe Nyɔŋmai Enumɔ ke Etɛ, ke Ahwoi Ejwɛ. Naftali shwe la kucho le mnishian leji. Yazel we, ke Guni we, ke Yer we, ke Shilem we. Mene meji Naftali biya we kwile, ni amemlihi ni akanela ayikulefe akpe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Enumɔ, ke Ahwoi Ejwɛ. Nohewole Israel bila tehi ni akanefe ayikulefe akpe Ahwoi Ekpaa ke Ekome, ke Ahwoi Kpawo, ke Nyɔŋmai Etɛ. Yehowa ke Mose ake, ja shipon le oha akuche le ye amemi gbemela ikunle na. Meni yifale oha me shipon agbo, ni meni yifale ana shipon bibio. Akucho fe akucho ana shipon ye emlimbi la ikunle na. Shimon afon shiki ni akeja shipon le ye akuche le ashikwen chemele agbe ana. Shi afen shi abana egbefan no. Meni yifa ke meni yifa fenle. Afon shiki koni akeja megbefan ni le ahame. Yeliva shwe agbefan le. Ameshen wujini akanele amemlimbiji Gershon we, ke Kohat we, ke Merari we. Shia bibi ni je ewujine amin leji Libni we, ke Hebron we, ke Maheli we, ke Mushi we, ke Kora we. Kohat for Amran, moni ke Levi biyo Yokebed, moni afole Egypt le hishin ake ingale. Amran ke Yokebed for Aaron ke Mose ke amenyemiyo Miriam. Ni Aaron for Nadab ke Abihu ke Eleazar ke Itama. Shi Nadab ke Abihu boy beni ameke lanibe kronkron ya shanfole ya Yehowa hiele.
Levi bi la tenhi fɛn ni akane ni jimene ye keje nyɔnkome keyale ayikunlefe akpe Nyɔŋmai Enyɔ Etɛ. Akane Levi bi ayikunlene ashi Israel bi krokome lano. Ejake ame Levi bi le ame shikpon leko. No hewale gbemene ayikunlene jino ni Mose ka osofo Eleazar na beni amekane Israel bi le ye Moab ngakple ne le no ye Jordan fa le na ye Jericho ngle no le. Me aboni Mose ke Aaron kane beni amekane Israel bi la yikule ye Sane na shianga le no le ate mukome flow ne kembe meni akane he ne ate. Eja ke yeho ake ya mehi ake gboe mo ame agbo ye shianga le no. Meni shweji Caleb yefune bile ke Joshua non bile keke. Yitso Nyɔŋmai ke Kpawo. Zelofehad biye biye Enumɔ ni amegbeji Mahela ke Noah ke Hogla ke Milka ke Teza ni ameji Hefer nabi ke Gilead na nakansowai ke Makir na nashishiwi ni Asan ameji Menase na nadadawe ke Yosef hu na nakokroko ile hodamo Mose ke osofo Eleazar ke manunukpa ile ke mamun le fen hie ya yeho akpebu le shinale na ni ameke ameake woche Zelofehad gbo ye ngale no ifata akora ke sebi ni teshi ameshi yeho alahi egbo ye lede nche ehe shahiwo ni efo bihi meba ni agbo woche gbe ye chema awele mi binu ni ena le hewon lo nye ha wo hu ogbefa no ye woche nyemi mela ate Mose ke Zelofehad bi ye le asane le yafon yeho ahie ni yeho ake Mose ake no ni Zelofehad bi ye le biole eja ha ma megbefa no ya meche nyemi mela ate boni afe ni ame ya meche gboshini oke Israel bi lake keji nunkogbo ni ebebi nunle no le ebiyo aye egboshini keji ebebiyo le no le enyemime hi aye egboshini keji ebe nyemime hi hule eche nyemime hi aye egboshini keji echebe nyemime hi hule no le eweku nyoni benkele yeweku mlinle aye egboshini le ene jimlani akashi aha Israel bi boni mi Yehowa mi fambole ango Joshua koni eye Mose se keke ni Yehowa ke Mose ake ko abaringo ne ke ya ite koni okweshipon ni mike ha Israel bi le keji okweshipon le ogbenale bohu oba agbota mo nyemi Aaron eji ake nyekumigbe no ezin ngale no beni mamu le wie ameshimi nikule saake nye ha amena mihe wale kronkron plele koni ameshemi gbe yeye meribale nyefe nakai meriba na eji nuhingbe ni tuwe ha Israel bi le ye Kadesh ye zinga le nole Mose ke Yehowa ake Yehowa boni mfe anyumo o faine fanu hie nye lo ha manle moni ba anya ameno ekwe asan nye nye amehie ke atakeba boni afe ni Yehowa safole akachota moto ni bekwelo Yehowa ha Mose hito ake ngonon binu Joshua le nu hewalo ni mumole yo emlin le koni oke onijin ahwoi no ni oke la Adam osofo Eleazar ke asafo mun le fen hie ni otu ni chumole oweden ya mehie ake moni ba yo se asan ni ohale hewale no yo leko boni afe ni Israel bi asafo mun le fen aboletue ebo osofo Eleazar tue be fen be eye ngo ni eba fon yurim le koni ekebi mini eha le ye mihie leke Israel bi le ke asafo le fen aya ke ba mi le amebo osofo Eleazar wie motue Mose fe no ni Yehowa fa ke efele engo Joshua ne kele ya Adam osofo Eleazar ke mamu le fen hie ni ekeni jinshwe no ni etu nuchumole weden ake moni ba yese ta ke boni Yehowa ke lele
Yitso Nyɔŋma Enyɔ ke Kpaanyɔ afɔle ni ashan daagbi Yehowa ke Mose ake ke mo Israel bi la ke amehi ahi mini ke ni niji ni afɔle ni ake la shan ni Ejwɛ ewo mi leno koni amekeba hami keji afɔle hamo be shele Bife gbile aha gwantembi Enyɔ ni eye afifi asan ni kpakobe amehe koni akesha afɔle ahami Osha gwantembi kome lebi ni osha ekome hu bekenashi akengma kilo kome ni akefo papa ni ashimni lita kome ekpoto afatahi Daagbi afɔle ni ashanjiene tamoboni ake lashan beni ayo Sane agon lehele Eneji ni afɔle ni Nyɔŋma wo Yehowa da afɔle lita kome afata gwantembi kome he koni ofose dan le oshueshi yehe kronkron le oke ha Yehowa Gbeke na ashile osha gwantembi kome le hu ni no hu akeni ni afɔle ke dan afɔle afatahe tamolebi no le no koni efe afɔle ni asha ni Nyɔŋma ewo Yehowa Hejomo gbile no afɔle da hejomo gbile oke gwantengi Enyɔ ni eyi afifi ni pakoba amehe ke amehe ni afɔle ni jingma mamu kilo Enyɔ ni akefo ekpoto abasha afɔle da afɔle hu afatahi hejomo gbile no afɔle na esele asha daagbi afɔle le hu ke eheda afɔle le Nyɔŋ he klɛŋklɛŋ gbile no afɔle Nyɔŋ fe nyɔŋ klɛŋklɛŋ gbile no le nyesha afɔle nyeke ha Yehowa nyeke china oblahi Enyɔ ke ojweni kome ke gwantembi he Kpawo ni eye afifi ni kpakobe amehe asha ni afɔle ni jingma mamu ni akefo ekpoto ni akefata ko oloela hene china no nkome le mamu kilo ete ojweni le mamu kilo Enyɔ ni gwantembi kome le mamu kilo kome sha afɔle ne ejini ni afɔle ni Nyɔŋma wo Yehowa Yeda afɔle le gbefan le china mu nkome hedaji wen lita Enyɔ ojweni kome hedaji wen lita kome kefa ni gwantembi hedaji wen lita kome afimli nyɔnfe nyɔnkrenkren gbile no le afɔle ni asha le hemla jene no sele aketo kpapo kome asha esha hefa ekpa mo afɔle akeha Yehowa dani sro daagbi afɔle ke ehedan afɔle ni saake asha le hu ma akpiti abolo gbijron le no afɔle afile nkrenkren nyon le no gbiniji Nyɔŋma ke Ejwɛ le ji Yehowa heho gbijron le nyone no gbiniji Nyɔŋma ke Enumɔ le gbijron ni aya abolo ni ake ma akpiti sha keje gbine no ke ashi gbi Kpawo gbijron ne klɛŋklɛŋ gbile no le manle akpekpe kronkron ni aja Yehowa nyeka chua ni chumoko ni wa yeno nyeke china oblahi Enyɔ ke ojweni kome ke gwantembi hi Kpawo ni eye afifi ni pakobe amehe asha afɔle nyeke ha Yehowa ni afɔle ni jingma mamu ni akefo ekpoto ni akefata ko oloela hene china nule mamu kilo ete ni ojweni kome le mamu kilo Enyɔ ni gwantembi kome le mamu kilo kome aketo kpapo kome hu esha hifa ekpa mo afɔle koni akekpata aha manle ene ma sele asha daagbi lebi afɔle le hu nyefi anakan daagbi ke ashigbi Kpawo ni afɔle ni Nyɔŋma ewo Yehowa srono ni sro daagbi afɔle ni asha le hu ni gbiniji Kpawo le no le nyekpe akpe kronkron ni nyeja Yehowa nyeka chua ni chumoko ni waeno Moshi nikpa mo gbijron le no afɔle klɛŋklɛŋ moshi nikpa mo gbijron ye lile klɛŋklɛŋ gbile no beni nyeke ngmo ni nyeku ba ni nyeke ba sha afɔle nyeke ha Yehowa le nyekpe akpe kronkron ni nyeja bile akachu ni chumoko ni wa shi nyeke china oblahi Enyɔ ke ojweni kome
ke gwantem bi hi Kpawo ni eyi afifi ni kpakoba amehe ashashan afole ni Nyɔŋma wo Yehowa kolwela heni eni afole hu ni ji mamu ni ake fo ikpoto jiene chinanu nkome heni eni afe mamu kilo ete ni ojweni kome heni eni afe mamu kilo Enyɔ ni gwantem bi kome heni eni afe mamu kilo kome aketo kpapo kome hu asha hifa ekpa mu afole koni akekpata aha manle ene me asele asha dagbi afole ni kashinle ke eheni eni afole le ke dan afole le hu pepepe nyekwa akoni kpako akahi afole lahi Yitso Nyɔŋma Enyɔ ke Nɛɛhu afi shishinje gbijron le no afole nyoni ji Kpawo le Klɛŋklɛŋ gbi le no le nyekpe konkron ni nyeja Yehowa akachu ni tumoko ni wa ye gbi le no nyetetre mantre le kpamogbini ni nyekechina oblanyo kome ke ojweni kome ke gwantem bi hi Kpawo neye afifi ni kpako be amehe ashan afole ni Nyɔŋma wo Yehowa kolene aheni eni afole huniji mamu ni akefo ikpoto jiene chinanu nkomele mamu kilo ete ni ojweni le mamu kilo Enyɔ ni gwantem bi Kpawo le aten ekofen kole mamu kilo kome aketo kpapo kome asha hifa ekpa mu afole koni akekpata aha manle ene me asele asha nyon he sha afole ke ehe ni eni afole le ke da gbisha afole le hu ke ehe ni eni afole le hu ekofen kole ke ehe dan afole boni afo agmeshi le pepepe ni eni afole ni akelasha ni Nyɔŋma wo Yehowa ni batamagbi le no afole nyoni ji Kpawo ne no bini ji Nyɔŋma le no le nyekpe konkron ni nyeja nyehiangma nyeka chua ni tumoko ni wa ye gbi le no shi nyekechina oblanyo kome ke ojweni kome ke gwantem bi hi Kpawo ni eyi afifi ni kpakobe amehe ashan afole ni Nyɔŋma wo Yehowa kolwela heni eni afole hu ni ji mamu ni akefo ikpoto jiene chinanu le mamu kilo ete ni ojweni le mamu kilo Enyɔ ni gwantem bi Kpawo le aten ekofen kole mamu kilo kome asan no sele aketo kpapo kome asha hifa ekpa mu afole koni akekpata aha manle asha dagbi afole le hu ke ehe dan afole ile asese agbijron yeli le he afole nyoni ji Kpawo le no gbini ji Nyɔŋma ke Enumɔ le no le nyekpe kronkron ni nyeja nyeka chwa ni tumoko ni wa ye no shi nye ya agbijron nye ha mi gbi Kpawo Klɛŋklɛŋ gbi le no le nyekechina oblahi Nyɔŋma ke Ejwɛ ke ojweni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni eyi afifi ni kpako be amehe ashashan afole ni Nyɔŋma wo Yehowa ni eni afole ni ji mamu ni akefo ikpoto ni akefata kolwela hene chinanu nkomele mamu kilo ete ojweni le mamu kilo Enyɔ ni gwantem bi nu komele mamu kilo kome asan aketo kpapo kome esha hifa ekpa mu afole ene me asele asha da gbisha afole le ke eheni eni afole le ke dan afole le hu bini je Enyɔ le no le nyeke china oblahi Nyɔŋma ke Enyɔ ke ojweni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni eyi afifi ni kpakobe amehe ashan afole ni eni afole ke dan afole ni akefata kolwele aten ekofen kohe afe boni afo shin le pepepe asan aketo kpapo kome esha hifa ekpa mu afole le ke ehe ni eni afole le ke amehe dan afole le hu gbini ji eten le no le nyekechina oblahi Nyɔŋma ke Ekome ke ojweni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni ameye afifi ni kpakoba amehe ashashan afole ni eni afole ke dan afole ni akefata china leke ojweni leke gwantem bi hi ne aten ekofen kohe
afe boni afonshin le pepepe asan aketo kpakpo kome asha esha hefa ekpamo afole no se hu asha da gbe afole le ke heni eni afole le ke amehe dan afole le hu gbiniji Ejwɛ le no le nyekechina obla hi Nyɔŋma ke ojeni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni eyi afifi ni kpakobe amehe ashashan afole ni eni afole ke dan afole ni akefata china le ke ojeni le ke gwantem bi hi ne aten ekofen ko he afe boni afonshin le pepepe asan aketo kpakpo kome asha esha hefa ekpamo afole no se hu asha da gbe afole le ke eheni eni afole le ke amehe dan afole le hu gbiniji Enumɔ le no le nyekechina obla hi Nɛɛhu ke ojeni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni eyi afifi ni kpakobe amehe ashan afole ni eni afole le ke dan afole ni akefata china le ke ojeni le ke gwantem bi hi le aten ekofen ko he afe boni afonshin le pepepe asan aketo kpakpo kome asha esha he fa ekpamo afole no se hu asha da gbe shan afole le ke eheni eni afole le ke amehe dan afole le hu gbiniji Ekpaa le no le nyekechina obla hi Kpaanyɔ ke ojeni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni ameye afifi ni kpakoba amehe ashanshan afole ni eni afole le ke dan afole ni akefata china bi hi le ke ojeni le ke gwantem bi hi la ten ekofen ko he afe boni afonshin le pepepe no se hu aketo kpakpo kome asha esha he fa ekpamo afole asha da gbe afole le ke eheni eni afole le ke amehe dan afole le hu gbiniji Kpawo le no le nyekechina obla hi Kpawo ke ojeni Enyɔ ke gwantem bi hi Nyɔŋma ke Ejwɛ ni ameye afifi ni kpakoba amehe ashashan afole le ni eni afole le ke dan afole ni nyekefata china obla hi le ke ojeni le ke gwantem bi hi le aten ekofen ko he afe boni afonshin le pepepe asan aketo kpakpo kome asha esha hefa ekpamo afole no se hu asha da gbe shan afole le ke eheni eni afole le ke amehe dan afole le hu gbiniji Kpaanyɔ le no le nyekpe akpe konkron nyeja nyeka chwa ni chumoko ni wa ye no shi nyekechina nunkome ke ojeni kome ke gwantem bi hi Kpawo ni ameye afifi ni kpakobe amehe ashashan afole ni Nyɔŋma wo Yehowa ni eni afole le ke dan afole le ni akefata ko lo le aten ekofen ko he afe boni afonshin le pepepe asan aketo kpakpo kome asha esha hefa ekpamo afole no se hu asha da shan afole le ke eheni eni afole le ke amehe dan afole le hu afole ni nyesha nyeke ha Yehowa yenye gbi jujini atole anole ne esro shan afole le ke ni eni afole le ke dan afole le ke shida afole le ni nyesha yeshiwo na lo suomo na le Mose ke Israel bi le no fe no boni Yehowa fale le pepepe Yitso Nyɔŋmai shiwo hemlai Mose ke Israel bi akuche le acheme lake mlai ni Yehowa ewone kaji moko wo Yehowa shi alo ekankita ekechi le denche ehina yenoko fe mogbe fanle ekakushi wo le minkokoko noni eje enani ewiele ja ena efe nakai kaji oblayo ne yakogla wo Yehowa shi alo ewoshi kechi le denche ehina yenoko fe mogbe fan bemni ni eyo echewe ni echele nu shini oblayo le wole ke nofe no ni echion ehina ye helehi ni echele eteshi ishi shiwole no le oblayo le shiwole fiole ni no ni echion ehina ye helehu ja eyino
shi keji gbinoni oblayo le chele nu oblayo le shiwo le he non le ekplen no le no le ebe aka oblayo le aye shiwo le no ni yehu aka afale eji aka eche ni ekplen keji oblayo le wo shimomo da na ete gbla Ejwɛ he da na wo shile ju esha he fe ju alo ekakitan ekechi ehe na ye noko fe mongbefan ni ewule nu shiwe la he shi gbini enu hele non le eke oblayo le nokole no le esaka oblayo le aye shiwe la no ni ehe na ni echile hu fion le shikaji gbinoni yo wule na enu shiwe la hele non le ekplen no le efo eshiwe le ke ehe na ni echile femi ni yeho akeba afale keji yo kunafo lo yo ni eke wuten eche ewoshin alo ekankita ekechi ehe na ye noko fe mongbefan le ja eye no shi keji yo na ewoshin alo ekankita kechi ehe na bemi ni eyo ewule we ni ewule nuhe shi eke noko yehe ni ekplen no le ja yo na eye shin wo le no ni no fe no ni echi ehe na ye hele hu ja eye no shi keji ewule ekplen shi ni yo le wo le no binoni enu hele no le yo le shi wo le ke no fe no ni yo le chi ehe na ye hele egbo eji aka ewule etwa ifo ni yeho akeba afa yo le shi fe shi ni yo ba wo ke kita fe kita ni yo eka ni ekechin le de nche ehe na le ewuji moni yo higbe aka ekplen no ha le alo etwa ifo shikeji yo le wule nu engale shi wo le he ni eke he noko kra ke ashije chere no le no chon ake ekplen yo le shi wo le ke no fe no ni echi he na ye hele no ni isake yo la ye no nu le ekplen shi wo le no eji ake gbini enu hele eke he noko shikeji eteshin fese eshi ake ekplen no don le no le leji moni son le batre ene meji shiwo hemlai ni yehowa wo kecho mose no ye yoni etegla na eyo ewuwe ke yoni eyakogla ni yo echewe he Yitso Nyɔŋma Etɛ ke Ekome Israel ke Midian wuta yehowa ke mose ake ya to Israel bi ahe owele ye Midian bi la no owele to le sele uba agbo no ewole mose ke Israel bi la ke nyete hinle asa ame ahata ya koni ameke Midian bi le ayawu eji ake yehowa ba to ehe owele ya ameno Israel akucho fen akucho ahata bi lo akpe koni ame ya tale no ewole akucho fen akucho famo tabilo akpe eha ni anatabilo akpe Enumɔ ke Enyɔ ni ba ya ayawu tale mose wo tabilo ne gbekete tale ameke osofo Eliazar bi Finehas te ehie ni bi kronkron le ketetremante ni akebo oshele Israel bi ke Midian bi lewu tamo boni yehowa efa mose le ni amegbe Midian hinfe amegbe Midian mancheme Enumɔ niji Ivi ke Rekem ke Zur ke Hor ke Riba fe yetalemi amegbe Bala bi obilehu ke Klante Israel bi lengo Midian ye ke gbeken bi lendong ni ame ha Midian bi achinai ka metoi ka me heni bi fe hu asan ame mamo Midian bi la majin ke bui ni ame mamo ni ame yom ni fe anala ni ame sha keke ni ame ke talemi ni bi ni ame hale fe ke nomi le ke kolo le fe ba ni ame ke ba mose ke usofo Eliazar ke Israel bi asafo lengo ye ame shito helemni ye Moab nga plene le no ye Jordan fa lese ye Jericho le no tabilo ele ku amese keba mose ko osofo Eliazar ke mambi ahi enyelo ekrokomele jekpo ye shito helemi ni ame akpe tabilo ele ye shito helese mose mlinfu tabilo onukpa ele ni jetale kebale niji me akpeku keme ohaku anokolo ele neke amake me banye ha ye ne fe
yo wala min ke bashin mene na mene meno nchomba la ngawo no ni ame ha Israel bi ton Yehowa no ni ame kwale ye pio sanele minle ni kechono no ni gbele helabote Yehowa safole minle no hewole nyegbe agbeken bi la tenu fenu ni nyegbe ayele aten yo fen yo ni le nu hu shi gbeken bi ye fen ni le konu le nye shi amenye ha anyehe agbene nyeje nche hu nyete mo fen mo ni egbe moko alo etamoko ni Enyɔ gbonyo hele ehin shito hele se ke ashigbi Kpawo gbiniji etele ke noniji Kpawo le no le nye chu anyehe nyeke no mi ni nyeke bale fen asan mama fen mama ke no fen no ni akekolo he wolo lo abotia he twelo lo chofele nye chu ahe keke ni osofo Elieza ke tabilo ele ni te talake mlani Yehowa wo Mose ne shika ke Ejwɛ Etɛ ke akoble ke dade ke sanya ke sumui noji no fe no ni ya lamni le nyeke wo lamni ko ni ehiache shino sele akahe chumo nu le hu eko achuhe shini ni ya lamni le nyeke he chumo nu le keke achuahe biniji Kpawo le no le nyefo anyeta de lahe ko ni nyehe ache ni no se dani nye bashito helemi tamli ni bi ni ahaleja Yehowa ke Mose yake boko sofo Elieza ke akuche la no nupaile nyaka ni atalem ni no ngo ni mfe ni anake bale gbemele ke kolo le fe no sele aja ni le mi Enyɔ akefa kome aha tabilo ni te tale koni akefa krokro le hu aha mambile aheni bi ni ya tabilo la den le anoto koni akeha Yehowa no mi le nijio china le nijio teji le nijio to le nijio ojie ohai Enumɔ fen ohai Enumɔ no Ekome koni okeha osofo Elieza ake afoleni amekemi ha fani ya Israel mambi la den le no mi le nijio china le nijio teji le nijio to le nijio ojie Nyɔŋmai Enumɔ fen Nyɔŋmai Enumɔ no Ekome koni okeha Levi bile ni amekwo Yehowa kpebu kronkron le no le Mose ke osofo Elieza febo ni Yehowa fa Mose le talem ni tabilo ele halem ni hwe ni tabilo ele ke baji gwantengi akpe oha Ekpaa ke Nyɔŋmai Kpawo ke Enumɔ ke chinai akpe Nyɔŋmai Kpawo ke Enyɔ ke teji akpe Nyɔŋmai Ekpaa ke Ekome ke nomi oblaye ni lekunu akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Enyɔ noni tabilo ni te tale na ye ni bi ne aminji gwantengi akpe oha Etɛ ke Nyɔŋmai Etɛ ke Kpawo ke oha Enumɔ ni ajia memli gwantengi oha Ekpaa ke Nyɔŋmai Kpawo ke Enumɔ aketo ni achu akeha Yehowa china la agbefan le noni amena le ibofe akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Ekpaa ni ejia memli Nyɔŋmai Kpawo ke Enyɔ aketo akeha Yehowa teji le agbefan le noni amena le yibo akpe Nyɔŋmai Etɛ ke oha Enumɔ ni ajie amemi Nyɔŋmai Ekpaa ke Ekome aketo akeha Yehowa ni oblaye nomi la yibo ni amenaji akpe Nyɔŋma ke Ekpaa ni ajie amemi Nyɔŋmai Etɛ ke Enyɔ aketo akeha Yehowa no hewole Mose ngoni bi le anoto ni ayene eha osofo Elieza ake afole krede ni asha akeha Yehowa tamoboni Yehowa fanle Mose le ake efele talem ni Mose he ye tabilo la den ekeha koni echo Israel bi le asafo le no le fe toi akpe oha Etɛ ke Nyɔŋmai Etɛ ke Kpawo ke oha Enumɔ ke china akpe Nyɔŋmai Etɛ ke Ekpaa ke teji akpe Nyɔŋmai Etɛ ke oha Enumɔ ke oblaye nomi akpe Nyɔŋma ke Ekpaa ni ba Israel mambi la agbefan nele Mose ngogbe mele ke kolo ele hu amni Nyɔŋmai Enumɔ fen Nyɔŋmai Enumɔ ni Ekome ni ke ha Levi bile ni chu Yehowa kpebu kronkron le henin le tamoboni Yehowa fanle ake efele keke ni tabilo le asafo acheme ni te tale ni ko me akpepe ke me ohaha akuya no le ba Mose ngo ni ameba ke la ke o faine wakane tabilo eni wo hiele
ni ametem kokra eka talemni no ewole shika churu ni bi ni wote mofen mo na ye talemni shika ni jina nishini ke ni nishigai ke ni anasomoni ke tuani ke kueni le wakeba ke Yehowa koni akekpata aha wosusuma ye Yehowa hie Mose ka osofo Eliezer he shika churu ni bi le fen ye tabilo elade shika ni bi le fen ni asafo achemele ke ba akeke ni le fio shekeli akpe Nyɔŋma ke Ekpaa ka ha Kpawo ke Nyɔŋmai Enumɔ shi tabilo fen tabilo hani ha le de nche he hu Mose ka osofo Eliezer he shika le ya asafo achemele aden ni amekete ekpebu le min koni echon kai mono ha Israel bi le ye Yehowa hie Yitso Nyɔŋmai Etɛ ke Enyɔ akuche ni Yordan fa le bokangbele Ruben bi le ke Gad bi le ye kolu babao di enche no ewole beni amena ke Yaser ke Gilead shikpon le ha kolu lele ameba ke Mose ke osofo Eliezer ke Manlumela ke Atarot ke Dibon ke Yazer ke Nimra ke Heshbon ke Eleale ke Sibam ke Nibo ke Bion Niji shikponji ni Yehowa ha Israel bi ameno bi le anokunim le ha kolu le ni woye kolu babao nye fine nye ke shikpon la ha wa ke wogbe fan no nye ke wa ka fu Yordan le ke miya ise ake wo ya hinjen Mose here Gad hin le ke Ruben bi le no ni ke amake aso nyenye memela ya ni ameya wuta beni nyele nye trashi ye bielo me banyefa Israel bi la triko ni ameka fu Yordan le kete shikpon ni Yehowa ke ha amele no le neke no njibo ni nyeche mefe beni michu amekeje Kadesh Barnea ake ame asra shikpon le ni beni amebashe escort jole mi ni amenajen shikpon le ni amekun amesa amebale amebafa Israel bi la triko ni ameka shikpon ni Yehowa ke ha amele no Yehowa mlinwola na kangbile ekankita eke hinishi Egypt shikpon le no le ate meni eye keje afi Nyɔŋmai Enyɔ ke ya le ate mokomoko hingbe enan shikpon ni mika hekita ke mikeba ha Abraham ke Isaac ke Jacob le eja ke ameye komi anokwa ke wula koshi ja kenis nyo yefune bi no Caleb le ke non bi no Joshua le amele ameye mi anokwa ke wula shi Yehowa minfu Israel bi le ni ha me chomlo ye shi anga le no afi Nyɔŋmai Ejwɛ ke ashi ino bi ni gbo Yehowa no to ele fen gboi amro nele nyenye baye nye cheme hi degbo lela na jan ni nye mintawa ke Yehowa minfu ni na wale aba Israel no fechuchu le keji nye kwa Yehowa le hu e kwa man le ye shi anga le no ni bele nya akpata Israel mamu na fen hi Gad hin le ke Ruben hin le chibenke Mose ni ameke yake wo mintawa ke wo mama kolo atwen keke wo ha wo kolo le ni woto majihun wo ha wo bi abifa bi le shi wo le wo sa wo ke ha tawo ni wo banye wo nyemi me Israel bi la hin ke wu tale ke ashi wo ke ame ashe amehu ameshito he shikpon le no bi le ahi wo le wo mintawa ke wo bi le ahin hwehwehwe yema jini atwa gbogbo awo amehe le ame wakun wose woban wo hia amlin ke ashi be inoni Israel kuche krokomele aten ekofen ko ana egbe fan shipon wo ka me plane shipon ko heye Yordan le se egbe ke afen eja ke wo gbe fan no le ebaje Yordan le bi egbe ye bokan gbe ne Mose ke amake keji nya afe no ni nye ke nele no le nye sa nye heye Yehowa hien ke yata nyeten tabilo fen tabilo afo Yordan faale koni eke Yehowa henyelo ele ayawo ke ashibe inoni Yehowa aye henyelo ele ano ni engo shipon le no se dani nyekunye se keba ni nyaye ben ye Yehowa ke Israel fen hie ni Yordan faale bokangbe shipon ne acho nyegbe fan no shi kaji nye nye shiwole no ye Yehowa hien le no le nyeton Yehowa no ni bo fen bo ni fele nye bana nye tomo le heto eglamo nye mama atwi nye ha nye bile
ni nyama makolo atwenye hanya kolo ile ni shini nyeke na ewolele nye yano Gad hile ke Ruben hile hereno ni ameke Mose ake wanuncho boni okele obafe nakai Wabi abifabile ke wongamele ke wakolo ile fe ba Gilead majinlami Shinwo hile wasa wo heni wabanye Yehowa seke awutale tamoboni okele pepepe Keke ni Mose wo usofo Eleza ke non bi Joshua ke Israel kuchi achemele kita ye Gad hinle ke Ruben hinle ahiwo ike yake keji Gad hinle ke Ruben hinle kenye afo Yordan le ni amete hinfe awanye ke wutale Yehowa hin ni nyaye shipon le no le nyeke Gilead shipon le aha ame ake amegbefan no shikeji ame hinle emia koni amekenye afo Yordan le ke awutale no le shipon ni nyana yeke na shipon le no le no eko kekenye ha ame keke ni Gad hinle ke Ruben hinle here Mose no ni ameke yake bani Yehowa ekele na ka ochuji mba afe wo ba mia ke fo Yordan le ye Yehowa hin ke yake na shipon le no bani afe ni wo gbefan shipon ni wona e bi ene ye Yordan le bokangbele ahinhia hawo no hele Mose ke shiponji ke majiniyo amorbi amanche Sihon ke basha manche Og hu shishin le fe Hangad bi leke Ruben bi leke Yosef bi Manase shwe akucho le fa le ake amegbefan no Gad bi le sa majini atwa gbogbo awo amehe ke waje amelem ni ntwin le Dibon ke Atarot ke Aroa ke Atrot Shofan ke Yazer ke Yogbeha ke Bet Nimra ke Bet Haran Amemamo kolo atwin hu ya ameme Ruben bi le sa atwin ni yo majine amnile amemamo Heshbon ke Eleale ke Kiriatem ke Nebo ke Baal-meon mani amechake egbele ke Shibma amebo wo majini amesa na efe gbehe Manase bi no makre shwe le fatakete ni ame atua Gilead ni ame shonje nshipon le ni ame shwe amorbi le ni ono le keke ni Mose jo Gilead shipon le no ha Manase bi makre shwe le ni ame hijen Manase bi no Yair hunte ni atua amorbi akrowa Ekome ni eshon ni ewojen ake Yair akrowai Noba hunte atua Kenat manleke ehi akrowai le ni eshon fe ni ke egbe Noba le wo manle Icho Nyɔŋma etekete Beni afankeje Egypt kete Moab le Beni Israel bi le shi Egypt shipon le no ya mekuche la na ke Mose ke Aaron ake amehi enye lo ele he ni ametoto oshinye ya megbefan le agba eba ne Mose ma hefenhe ni Yehowa famo na le ayom ni yele ke hefenhe ni atoshin le hungbe ni nume ba ne Israel bi le fanye mo ke Ramesses ye afilem ni Klɛŋklɛŋ nyon le no biniji nyuma ke Enumɔ le niji heho gbi le no je cher mo le Egypt bi le minkwe Israel bi le neke no ni amefaye Yehowa hewale na nomlin le Egypt bi le minfufu amekromo bi fe ni Yehowa egbele agbohin le Yehowa ke neke gbele na echon ake eye hewale fe Egypt bi awojin le Israel bi le yin ke Ramesses ni ame atoshin ye Sokot ame fankeje Sokot ni ame atoshin ye Itam ye shiangale na ame faye Itan ni ame do ame ikete Pai Hahirot ni yo Baal-Zephon bukangbele ni ame atoshin ye Migdol mase ame shi Pai Hahirot ni ame fonsho churu leke ashe shu shiangale no ni beni ame nyegbi etengbele ame toshin ye Mara beni ame fanye mo keje Mara le ame ane na nubu Nyɔŋma ke Enyɔ ke ame chrobi chehu Nyɔŋma Kpawo ye Elim no ewole ame toshin ye je ame fanye mo keje Elim ni ame atoshin ye nshochuru le na ni ame shi nshochuru le na le ame atoshin ye Sin shianga le no ni keje jen le ame atoshin ye Dofka ame shi Dofta kete Alosh beni ame je Alosh le ame awa ye Refidim ame nanu ame nu ye jen
Keche Rafidim le he ni Israel bi le totoshin ye ahun ke ashe horgon le hene. Klɛŋklɛŋ le Sane ashia ngale no. Keke le Kibrot Hatava. Keke le Hazeroth. Keke le Ritma. Keke le Rimon Perez. Keke le Nibna. Keke le Risa. Keke le Kelata. Keke le Shefa gon le no. Keke le Harada. Keke le Makelot. Keke le Tahat. Keke le Tera. Keke le Milka. Keke le Hashmona. Keke le Mazeroth. Keke le Bini Yachan. Keke le Hor Hagegad. Keke le Yachbata. Keke le Abrona. Keke le Ezion Geba. Keke le Zin ngaleno. Noji Kadesh. Keke le Hor gon lehi. Ya idom bi ashikpon le hunsun le na. Ya Yeho afamo na ale. Osofo Aaron kwa kete Hor gon le no. Ni agbo eje. Ya Israel bi le Egypt shikpon le no. Shimo se. Afiniji Nyɔŋmai Ejwɛ lemni. Nyɔniji Enumɔ le Klɛŋklɛŋ bi le no. Aaron de ye afi o hake Nyɔŋmai Enyɔ Etɛ. Beni egbo ye Hor gon le no le. Arad mancheni yoke na shikpon le wo igbe le nuwa ke Israel bi le mimba. Israel bi le fankeje Hor gon le hi. Ni ame atoshinye Zamona. Ni keje Zamona le ame atoshinye Punon. Keje Punon le ame atoshinye Obot. Ni keje Obot le ame atoshinye Aparim. Ni jiman amanfon. Ni yo Moab shikpon le no le. Beni ame fankeje Aparim le ame atoshinye Dibongad. Ni keje Dibongad le ame atoshinye Almon Diblatain. Ni keje Almon Diblatain le ame atoshinye Abarim gon le he. Ye ni bo gon le masei. Keke ni ame faye Abarim gon le he. Ni ame atoshinye Moab ngakple ne le no. Ye Yordan fan le bukangbe. Ye Jericho le no. Israel bi le toshinye Yordan fan le na. Ni ame jurishi keje Bet Yeshimot ahun ke ashi akeze ajolemli ye Moab ngale no. Akpo ni awo Israel bi le dani amefo Yordan faale. Keke ni Yehowa ke Mose ye Moab ngakple ne le no. Ye Yordan faale se ye Jericho le no ake. Ke mo Israel bi le ake. Keji nyefo Yordan le keteke na shikpon le no le. Ni shu ashikpon le no bi le fen ye no. Ni nyekpata amete shuil le fen ke amemaga ni Ahwoi le hu fen ahie. Asan nye fite ahie ni ameja amewojin le ye le fen hu. Nyengu ashikpon le koni nye hiano eje ake mi jo no mi hanye koni echonye no. Nye fwa oshiki koni nye keja ashikpon le nye ha nye kuche le. Akucho ni ifale ena shikpon agbo. Ni akucho ni ifale ena shikpon fio. Boni oshiki le ba agbe shi hale. Na kaina aja shikpon le aha akucho fen akucho. Shina keji nye shue shikpon le no bi le keje nye ten le. No le amete me ni nye ba shi le ba agba nye natamo aklati ni minchulo nye hima. Ke ngbe ye Nyɔŋma wan ni ame ba ha nye ye shikpon ni nye yo no le no. Keji nye shue amele. No le boni mito ni mi ba kpata ame hiele. Na kaino mi ba fe nye hu. Icho Nyɔŋma Etɛ ke Ejwɛ. Shikpon le husuin le. Yehowa ke Mose ake. Wo Israel bi le kita. Ni oke amake. Keji nye ashe Kenan. Niji shikpon ni mi jo idale chomu fen no ake. Mi ke hanye ake nye gbefan no le. Boni ehusuin le ba fe jineke. Nye shikpon le wo igbe le ba kashi keje zin ngale no. Ni ba nye idon shikpon le husun le no. Nye wo igbe husun le ba je ngo nsho le bukangbe na agbegbe. Ni ba do ike a wo igbe akrabim jo le mi. Kekele efom lin kechon zin kete wo igbe ahun ke ashe Kadesh Barnea. Kejejen le husun le ba do enwe koyi ana igbe kechon Hazar Adar ke ya Azmon. Husun le ba do Azmon ke ya ni na Egypt husun le na jole ni ina baya eata ye Mediterranean shole na. Nye na igbe husun le ji Mediterranean shole ke ina shikpon le. Nye ko igbe husun le nye ba ji keje Mediterranean shole na
kemo hor gonle ni ibajeje hu kemo hamat koni echono ke zedad ke shezefron ni ibanye no koni ina ayata ye haza enan ene ba afa enye ko igbe husu nye ba kadi nye bokangbe husu lekeje haza enan kemo shefam ni husu le ba cha no keje shefam koni ekplekeshi ke habel ye ain bokangbe kejeje nle enye gojin le ano ke ani na Galilea papo le ye ebokangbe echa no ke amo Yordan fale koni ina ayata ye ngo nshole na nye shikpon leke husu ni bolile kulale ne kaka ni Mose ke Israel bi lake shikpon ni nye bafo oshiki ke janye hanye helene niji shikpon ni Yehowa wo heshin ake ikeba ha akuche Nɛɛhu ke fale Ruben bi akuchole ke Gad bi akuchole ke Menase akuchole fale ena megbe fan shikpon ye amecheme awela na mumu ye Yordan fale se ye Yeriko ngleno ye bokangbele onukpa ni kweshikpon le jale no le yewa ke Mose ake hini aja shikpon le aha mambi leji osofo Eliaza ke non binu Joshua shingon lumo komeye akuchofen akuchomli koni amewa ke jashikpon le lumeni angoye akuche la mile agbe ibane Yuda akuchole mile ngo Caleb yefune bile Simeon bi akuchole mile ngo Shelumiel Amihud bile ni Benyamin akuchole mile ngo Elidad Kizion bile Dan bi akuchole mile ngo Buki Yogli bile Manase bi akuchole mile ngo Haniel Ephod bile ni Ephraim bi akuchole mile ngo Kimwel Shiftan bile Zabulon bile akuchole mile ngo Elizaphan Panak bile Isaka bile akuchole mile ngo Paltiel Azan bile ni Asha bile akuchole mile ngo Ahihod Shelomi bile ni Naftali bile akuchole mile ngo Pedahel Amihud bile mene mejihi ni Yehowa fa ake ameja ke na shikpon le ameha Israel bile Yitso Nyɔŋma Etɛ ke Enumɔ majini ake ha Levi bile Yehowa ke Mose ye Moab ngakple ne le no ye Yordan fa le na ye Yeriko ngle no ake ke mo Israel bile ake amehala maji kome ye shikpon jini ake ha amele ano ameke ha Levi bile koni amehimi asan ameha Levi bile shikpon ji hu ye majin le ahe koni amekele kolo majin la chomo Levi bile ashingle he ni majin le ahe shikpon jin le akamoshi koni amekolo ife ana ni ayeye no majin le ahe shikpon jin ni nyekeba ha Levi bile aje manle he gbogbo le he ke asegbe ke ashini ni talo akpejekemo ke bole manle he kpula ke pe no ewole shikpon ni ekele fioni ni talo akpe Enyɔ ba kanshin ye manle bukangbe ni nakan jekemo no ba kanshin ye wo igbe ni nakan no ye ena igbe ke nakan jekemo no ye eko igbe fe ni manle die nche ba kan shikpon le ten shikpon ni ba kan manle he aha Levi bile dalene ni ha Levi bile maji Ekpaa koni amekefe abuba he maji he ni mokoni egbegbomo bemni ni ehin kan lehe ba jofo ike ya bo aboye no me asele ni ha Levi bile maji Nyɔŋmai Ejwɛ ke Enyɔ hu koni maji fe ni nyeke ba ha Levi bile afe Nyɔŋmai Ejwɛ ke Kpaanyɔ ke amehe shikponji maji aboni abahe ye Israel bi akuchokomni koni ake ha Levi bile eba akwe na kan akucho le shikpon le dale akucho ni shikpon fale eha maji baba o ni akucho ni shikpon fale eha maji mfio aboba maji le yewa ke Mose ake eke Israel bile ake keji nyefo Yordan fale keteke na shikpon le nole nye hala maji nye kefia aboba maji koni mokoni egbe moko ni je egbe eje ajofo eke aje ne ababo majine achomo he ni
aya ba aboye keji mokoni tawo lahe owele etoden akagbe gbomogbe lone akeja akele ba asafole hin ni akojo le dan majini nyeke ba hala nyeke fe aboba majinle ayikule afe Ekpaa nye hala maji eten ye yodan fa lese ye bokan gbele ni nye hala maji eten hu ye ke na shipon le no koni nye fe ame aboba maji neke maji Ekpaa ne acho aboba maji ahanye Israel bile ke gbo ni batonye ke meni ebadomonye kra hu fe koni mo fe moni agbe moko bemni ni jegbe ejele ajofo ike ajen ya baabo shikeji moko ke dadecha moko ni mole chomni egbole moni cha mole no le egbegbon ni esa akele hu agbele ni keji moko hiete ni anye gbon agbe ni eketele cha moko ni mole chomni egbole techa lo le egbegbon ni esa akele hu agbele na keno nkeji moko hiecho ni anye gbon agbe ni ekecha moko ni mole chomni egbole moni cha mole no le egbegbon ni esa akele hu agbele moni agbele wekunyo ye hegbe ni eto enyemile lalehe owele hefe he ni ekegbomogbe lo ne akpeyele egbele keji moko mi nyemoko ni no ewole eyawo moleka ni echule no alo echile egbeshi ni mole chomni egbo alo egba molema ni mole chomni egbole gbomo ni gba mole male egbegbomo ni esa akele hu agbele moni egbele wekunyo ye hegbe ni eto enyemile lahe lehe owele hefe ne ke gbomogbe lo ne akpeyele ye hegbe ake egbeole shikeji oshrana ni moko gbe moko bemni ni ebe molemni esha eto echile egbe eshiju efonoko echa mole ju alo moko fotebemni ni ena moko shife sele telete acha moko ni egbele bemni ni ikegbomo ne bebe eko eto ni eje ehenyelo ni itaole fonle no le mlai ne anale asafole akojo monicha mole nole kelahe owe tolole te asafole ahere gbomogbe lole yiwala yela owele tolole den koni aha gbomogbe lole ahishin ye man heni ejofo ekete ababo yelemi kashi be ino ni moni afole mu aka osofo nupa ni yo bemi ni ababo le agbo shi kaji eshebeko ni gbomogbe lo na shin aboba manlem ni heni ete ababo yele husuno ni lahe owele tolole kele yakpe manle husun lese ni egbelele owele tolole ye gbomone laison eja ake kunle esa ake gbomogbe lole ahin aboba manlem ni ke ashibe ino ni osofo nupa ni yo bemli ni abo le agbo no se dani gbomogbe lole yo hegbe ni ekun ese eyale dienche emanhe ni ejofo eshinle mlaine akashi ahanye kenye shwei ayino efe ye heife ni nyaaya hi mo fe mo ni akesane eshile ake egbegbomole Adam odasefoi kejeme Enyɔ lo nono keya anawie mono akebulegbele fo akadam odasefo nyokometo na awie mono akebu mokogbele fo gbomogbelo ni abulegbele fo le ja gbele akamegbe ni ewoshika kokra ekekpo ehekejegbele lemi asan aka eshikako ye mogbelo ni ejofo aba abo ye aboba manleden ake ehekpomoni boni afe ni ekanye ekun ese ete ledienche imam be ino no sofo nupa mo ino ni aba abole nakwa agbo koni nyakabule shipon ni nyeyo onole eja ake la shishwe mo bule oshipon fen shipon ni no kokra be ni akedan shipon ni ahwoi lashi ye no ake jamoni hwela leshin le non la nyakabule ashipon ni mi kenye fen yo onole eja ake mi Yehowa mi ye Israel bi la te Yitso Nyɔŋma Etɛ ke Ekpaa ye gba ye agbefan ni Yosef bi Manasse bi Makrel bi Gilead shweile
acheme ashian la mi onukpa ele chibenke Mose ke Israel bi la akucha onukpa ele ni ameke amake Yehowa afanya ake nye fon shiki koni nye kaja shikpon le nye ha Israel bi le asan efa ho ake nye ke wonyemi Zelofahad befa no le aha ebi yele bele keji bi ye ne ke Israel hi ni ja akuche krokroma mi abote glashi hi le min le abaja megbefa no le ye no ni akeba ha wole mi koni akefata mewumele acheme agbefa no le he ene ba ha wo chemele agbefa no le no agbo no he wole keji eshe Israel bi anyamo afiyeli bele aba ngo neke amegbefa no ne afata akuche ni amete glan ye mi le agbefa no le he ni ibaje wo cheme agbefa no le mi nkra ene he wole Mose wo Israel bi le kita ye Yehowa famona ne kayake boni Yosef bi benase shwe akucho le kele eja kitani Yehowa wo ye Zelofahad bi ye le ahiwone Zelofahad bi ye le ye hegbe ahun ake ameke hinfe hin ni amesmo bote oglashi hin le min mom she sa ke hin le aje amecheme akucho le min weku le Ekome boni afe ni Israel bi akucho gbefa ni akaje akucho komeden kemiye akucho krokro den Shimon Israel nyo gbefan no le eba fata echeme awe gbefan no kolehe biyo fe biyo nina Israel akucho lemni gbefan no ye Israel bi atenle esake egba eche akucho lemni nu boni afe ni Israel bi atemo fe mo cheme agboshini le ahin ekucho le den bi fe bi koni gboshini akaja akucho komeden kemiya akucho krokro den Shimon akucho fe akucho mlin gboshini ahin denda Zelofahad bi yele ye no ni Yehowa ke Mose le no ni Mahala ke Terza ke Hogla ke Milka ke Noa ni je Zelofahad bi yele ke amechekweme abihin sam bote glashin hilemi amewumele fe je Yosef bi menase shwe aweku ilami ni nohewole amegboshini leka amecheweku ke akucho lemi Mlaika akpoi ni Yehowa chomo se no ewo Israel bile bemni ni Moab ngakple ne le no ye Jordan le na ye Jericho ngle no le ne